In rengin Gospel Centenary chibai ka buk cheu. Pathien thutak lo ngaithla ngei ei tih. Tlangahai chanchin ṭha inthluna, inremna thu khekpuia, thil ṭha chanchin ṭha inthluna, sandamna thu khekpuia, Zion kuoma i Pathien chu Lala a ṭhung tituhai ke chu a va mawi de. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Tuhin invocation, Reverend H.B. Lothang, Secretary. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, lunginsietna le zangaina mi enkawltu, kan ṭawngṭainahai nangin i mi ngaithlak pek a, hnam thua amanih sawrkar thua ni buoina um lova, i lunginsietna zara program a ni ding ang taka fe theia i mi siem leiin kan lawma lawmthu i kuoma kan hril che. Vawisuna kan program dingtu khan secretary nang pawng zo ta kha ngai po po kha, i lunginsietna thilthawtheina zara bahlana um lova malsawmna tam tak le mi hmang zo tir ding kan ngen che. Lalpa, vawisun hin ṭhanghluihai kan mi hmasa tieng kan ngaituo zing kha sawt um leiin kan hriet a. Vawisun hin anni ngei a takin keini laia hung ṭhang theihai sienla kan nuom a. Nisienlakhawm anni hung ṭhang ta naw hai sienlakhawm nangin Thlarau Thienghlimin kan kuoma i um a, i mi ṭhangpui leiin kan lawma lawmthu i kuoma kan hril che. Khawvela lalhai nekin, ropuina nekin nangma kan del che a. I lunginsietna, i ṭhuoina, ṭhangpuina, Thlarau malsawmna i mi dawngtir a, chun chu ngei chu kan ta dinga lawmna chunga van lawmna ni ding ti kan hriet leiin lawmthu i kuoma kan hril che. Dotu tamin huoi hle sienlakhawm dotu an tam po le nangin i ropuina nangma i suklang hlak leiin lawm kan ti a, lawmthu i kuoma kan hril che a nih. Hi kohrana bula inthokin a tawp chen vawisun hun chen khawm hin Setana thei ang angin a mi la hnawt zui pei hi mak kan ti a. Nisienlakhawm hnena i chang hlak leiin lawmthu i kuoma kan hril che a nih. Vawisun khawmin lunginsiet tak leiin kan hunhai nangma i mi hmang tirin, thuhriltu dinghai nangin a thar takin hriekna la, malsawmna, nangma chanchin kan ngaithlak a inthok dam, inpakna hla kan ngaithlak a inthok dam, a rengin kan thaw taphawt hi nangma tieng panga i ropui ding le i ropuina kan suklangna ni dingin, chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Gospel Centenary min thlungtirtu ei Lalpa Isu Krista hmingin in rengin chibai. Chief Guest Pu inzaum tak Pu Phungzathang, Minister, Manipur. Special invitees from abroad and from different parts of India. Church leaders, pressmen, brothers and sisters. A hmasa takin Gospel hung inthlungtirtu ei Pathien le vawisuna Gospel Centenary Celebration hmang dinga mi ṭhuoi thlungtu ei Lalpa Isu Krista kuoma chun ropuina le chawimawina um raw se. Kum 100 liem ta khan Pu W.R. Roberts, Pu W.G. Roberts, Member of Parliament, British Parliament naupa, Wales-a mi chu hungin chanchin ṭha a hung inthlun a. Chu zar pei chun vawisun hin Gospel lei ei hamṭhatnahai hrein Pathien kuoma lawmthu hrilna hun ser ei hmang a nih. Chuleiin chun vawisun hin hun liem ta hnunghai kha thlir kirin chanchin ṭha leia ei hamṭhatna lawm ei ta. Hun la hung tlung dinga ei rawngbawl dan ding khawm ei thlir tlang nuom a um. Vawisun hi hlimna ni a na, chuleiin hlim takin Gospel Krista chanchin ṭha hi lawmin Lalpa Pathien inpak ei tiu. Lalpan ei chunga thil thaw ṭhat po po ngaituoin ti mei ta. Mihriem ṭawngin a sui suok phak lo Gospel Lalpan a mi pek hi lawmin Pathien chawimawi ei tiu. Inhma chun ei pi le puhai inthim thuhnuoia umin, thingbul danglam deu le lung danglam deuhai chu Pathien a bein, thlahrang le khawhri ṭiin, rannung thisenin an nei le an nei naw thu hril thei loin an lo biek hlak a. Hrietna tieng panga mawlnain a mi tuom vel a. inchuk ding a aw bi tak ngei hawrawp khawm nei loin ei um a ni kha. Chun January ni 30, 1910 khan inthlana an ṭawngṭaina a nei a. January ni 31 khan Shenbona hung ding chun a ruolhai le an hung inthawk ta a. Chuong an hung inthawk lai chun tlangram a suk a tung hrawngin ni nga an lawn hnungin, ṭiumna tam tak fe chenga an lawn hnungin February ni 5 khan Senbon an hung tlung ta. February ni 6 chun Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 16 chu tienin, Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisun chu a pek a, ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona an hringna an neina ding tiin a tiem a, a hril a, a hril zo chun Pathien thu lungawi ta ro tiin a suk tawp a. Aizawl a kir hnung chun a sin thaw chu sunzawm dingin Doctor Peter Fraser-in a enkawl naupanghai kuoma chun a ṭulzie a hril hnung chun Pu Savawma, Pu Vanzika, Pu Thangchingpuia hai chu chu sin thaw sunzawm ding chun an involunteer a. Anni chu hung suokin May ni 7 khan Senbon hung tlungin Chanchin Ṭha an hung hril ṭan ta a. Sikul-a indinin, chutaka inthawk chun Gospel Meichher chu hung intar lien peiin, vawisunin Churachandpur District chau khawm ni loin, India ram hmun dang dang, Assam rama dam, Tripura rama dam, Arunachal, Bhutan, Northern India dam, Bangladesh dam, Myanmar chenin Gospel W. R. Robertson a hung suk ṭan le a hung hril ṭan chu a lo indar ta a nih. Chuleiin ei Chanchin Ṭha kawng hi Lalpan thil ropui tak a mi pek a nih, thil thawthei tak a mi pek a nih ti chu hril naw ruol a lo ni naw nih. Gospel hung tlung leiin ruol hin ei thawktuhai missionary hmasahai chun AOB hawrawp hung siemin sikul khawtin deu thaw an hung din a. Sawt naw te hnung chun ei ram chu meipui inchak a kang angin Chanchin Ṭha hung kang ta, Christian State, Christian District tiin ei lo inchang ta hi a nih. Hieng po po ei ngaituoin Lalpa ei chunga thil ropui tak a mi thaw pek a nih. Sikul ei hung nei zo khawm ni loin, fak le dawn, khawsak le kawng tin le Lalpan a mi hung dawm sang ta. Inhma ta hmusit uma um, nuhmei le naupang tia mi'n an tiem sa ngai lo hai khawm kha vawisun ni hin chu Lalpa hausakna inṭawmpuiin, pasal le nuhmei naupang ei rengin Lalpa inpak sangin, Jerusalem ṭhatna chu ei chen sang ta a nih. Juda le Jentail hnam chawm le hnam insang, mi ngo le mi hang, a sen deu le hang deu hai, pasie le hausa hai khawm, Chanchin Ṭha chun vawisunin tuol hmu khatin a min lengtir a. Mi ngo le ngo naw, a ieng deu le a ieng naw deu hai khawm vawisunin Lalpa Chanchin Ṭha zarin ei inthung tlang kha an ta hi. Lalpa inpakin um raw se. Taksa mi dawm chang chau khawm ni loin, chu neka hlu lem, chu neka ropui lem vawisuna Lalpan Chanchin Ṭha mi pek. Mi suol ei ni lai inthawka mi sansuok a, ei suolna po po mi ngaidam a, Pathienin a naupa min buk a, van khuo le tui ropuitu dinga a mi buotsai a ropui a nih, ti chu Chanchin Ṭha ei dawng chu ni nih. Lungngai lai le beidawng lai, pasiet lai le harsat lai, thina le natna huna khawm ni sien la, khawvelin a pek thei lo thlamuongna danglam tak Chanchin Ṭha inthawka ei dawng a ropui a nih. Chu Chanchin Ṭha mi petu Lalpa inpakin um raw se. Vawisunin missionary hmasahai leiin hieng hi ei chang chang ta. Chuleiin vawisun ei missionary hmasahai kha ei theinghil ei nuom naw a. Ei missionary hmasa W. R. Roberts le a hnungzuituhai, rawngbawltu lo fak tahai po po kha, vawisunin eini lai um naw hai sien la khawm, an chunga le Lalpa Pathien lunginsietna ei dawngna chunga hin, ei missionary hmasahai le lo fak ta, vawisuna eini lam ta naw hai po po chunga ei lawmthu a bel a belin ei intum a nih. Ei Bible en chun a thau thau fang unla, a tum tum dawn unla, iengkhawm chan nei lo hai kuoma chu inphur ve ro. Vawisunin ei Pathien ta dinga ni inthieng a nih. Lalpa chunga ei lawmna chu ei hratna a ni si a, tiin a mi hril a nih. Vawisun Chanchin Ṭha ei dawng hi a thau thau fang ei ta, Lalpa hmangaina, Lalpa lunginsietna chen ei tih. Amiruokchu fak ding buotsai nei lo ei unau tam tak India rama an la um a nih. Chuonghai kuoma chun chanchin ṭha hril chu ei mawphurna, Lalpa ei ti lei tawh a min nghat a nih. Eini vawisuna umhai hin fak le dawn ding tam tak Lalpan a mi pek lai zing hin, harsa em em, fak le dawn harsa em em tam tak kan um a nih. Chuonghai khawm chu ei Lalpain ei hausaknahai sem dingin vawisun Jubilee ni hin a mi ngen a nih. W. R. Roberts-a vision, self-propagation, self-govern, self-support a ti ei ni theina ding chun Lalpa Pathien chanchin ṭha mi petuin a mi pek ang takin ei kutin sin inrimin taima takin thaw ei ta. Mani enkawl thei lohai an inenkawl theina dingin ṭhangpui ei ta. Chanchin ṭha la hre ngai lohai kuoma hin hi chanchin ṭha maw le puong dar ei tiu. Hi gospel inremna a na, thlamuongna a na. Hi gospel vawisuna Lalpan a mi pek hi thlamuongna, inremna, sung tina, khaw tina, kohran tina ei ram hin a tharin inleng nawn nawk raw se, Lalpan malsawm raw se. Tuhin flag hoisting and ringing of the Gospel Centenary Bell ti a nih a. Chanchin ṭha puongzar hi W. R. Roberts aiin David R. Roberts-in puongzar hi kei phar ve ka ta. Chu zoa chun thlamuongna inentirna dingin parva pathum insuo ni bawk a ta, chu chu mi insuo pektu dinghai chu vawisuna ei chief guest Upa Pungzathang, Centenary Celebration Committee Chairman Upa H. L. Doctor Linsang le David Roberts an ni ding a nih. Our next item is flag hoisting. Hoisting of the gospel flag will be done by David Roberts on behalf of W. R. Roberts, his own grandfather. It will be followed by the releasing of three white turtle dove that will symbolize peace on this area. There will be three turtle birds to be released by the chief guest, Elder Pungzathang, and the second one, Elder H. L. Linsang, Chairman, Gospel Centenary Organizing Celebration Committee, and the third one, David Roberts. Mipuihai khan tuin sawm a vuong insang tak khawm lo inchik thei ning a tih. Vawisun hi conductor chien tam khawp el a, dit dan in a hau a, a chang zik dan dan ka hung thaw ding a nih, zingkar an tak khan hienga hieng hung thaw a ti hen tam a. A chang zik dan hi ei zui pei ding a tih, kei puong hmasa bawk ni raw se. Chu po po ei zo pha chun Jubilee dar vuokna hi, Centenary dar vuokna ei nei ding a nih a. Hi item po mi hung organize pek dingin Organizing Secretary Reverend Lalneikhup Hmar ko hei ta, aman a tia ṭha ti ang pei an lo tina hung bo pek ding a nih. Tuhin Centenary dar vuokna kha Organizing Secretary mi hung ṭan pek ding khawm hai. Darkhawng hi takin ei sie a, kum 100 tling lawmna, zalenna dar, lawmna dar. Vote ding mi iemani zat ruok an um a, chuonghai chang po ngei te. A hmasa takin Assembly Officer hai, Assembly Officer po po, chu zoin Presbytery tina Chairman hai, le Mission Fields-a Secretary hai. Chun Gospel Centenary Celebration Committee member hai ni an ta. Chun Church Leader, vawisuna kohran ṭhuoitu umhai in an vuong ding a nih. Chun ei speaker hai in vuong an ta, overseas mikhuolhaiin an nei bawk ding a nih. Chun pensioner haiin vuong bawk an tih. Chu chu dar vuongna chun mi ṭhangpui dingin Reverend H. P. Hunremthang, Promotional Secretary, hung rawi sien la, saw tienga thawka umhai kha hung ngai sien ṭhang a tih. Now, to mark the 100 years of God's faithfulness, we are gonna ring centenary bell. We have a gong down there, and each and every one, those of them whom I name the names, are requested to come down and stand in line. A hmasa takin Reverend D. Rongul, Kuteng, ka hming ka lam lam hai lo ngir pei hai sien la hun a sawt nawna ding. Everyone has to ring one time due to limitation of time. Whoever ring the bell can come up and take the seat accordingly. Can you do one time now? Begin the bell, please. Glory of God and bell. Lalpa ropui raw se. Hallelujah! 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 Thangsuo Pawn chawimawina puon inkhumtirna program ei hmang ding a nih a. An hminghai hang tiem ka ta. Pastor pension vawisun chena ei kuoma um la damhai kuoma an hming ka ko ang pei hin hung ngir thlar hai sien la ṭhang a tih. A hmasain pastor pension la damhai, chu zoin lo thi tahai sien khawm an nuhmeihai la dam, vawisuna la damhai. Hi hi ICI kohran chau a ni naw a, kohran dang danga mi khawm ei lak khawm a. Amiruokchu pensioner popo ei pek seng naw ding a ni leiin kohran aiawh bika pek ding iemani zat an um bawk a nih. An hming hang tiem ka ta, hmasain. Pakhatna Reverend Lalngaisang, hming ka tiemhai hi nikita ei thaw ang bawk khan, khuva, hi lai stage-a hin ni sien la a ṭha el diem. Reverend H.P. Runremthang, Promo Secretary-in mi hung remruot pek sien la, an umna dinghai kha. Reverend Lalngaisang, pahnina Reverend C.C. Rema, pathumna Reverend D. Rolngul, Reverend L. Thanzam, Pastor J. Sanghlun, hung kai pei ro le, hung suok pei ro le. Pastor D. Maka, Reverend Mang Sawiloi, Reverend Z. Hminglen, a hung thei naw ding a ni leiin, Reverend Z. Hminglen aia hung ding mi hung intir an ta. Reverend Zothanglen, Reverend S.K. Songate, Reverend Hranglungthang, Pastor D. Thankung, Pastor Lalthlunglen, Pastor Lalthlunglen, Reverend T. James Sungte, Reverend C. Infiemate, Reverend Hranglungthang, Pastor Hranglungthang, Pastor Lenkhokam, Reverend L. Remlen, Pastor Chungthil, Pastor Lalramhlun, Pastor V.L. Fela, Pastor H.K. Thilso, kha ka tiem po kha lo ngir zing in ta. Anni kha hun chun an nuhmei, vawisuna nuhmei la damhai hang tiem ei tih. Mrs. Thangthloi, Mrs. Chonglun Hnem, Mrs. Bongjakim, Mrs. Thanglenkim, Pi Lalhmangai, Pi Lallawmkim, Pi Hmangṭhahnem, Pi Lalkhawmzo, Pi Hlikhupchawng, Zaneithling, Pi Lalringmawi, Pi Chongi, Pi Chawli, Pi D. Hmuni, Mrs. Ibecha, chun Pi Ngurthangzo aiin Judith, Edith, Edith a ni bawk ding a nih. Khanghai kha ning a ta. Aw. Chun Reverend H.K. Khawlkung, Reverend H.K. Khawlkung, Reverend V.L. Bela, Reverend V.L. Bela, Reverend Laltawn, Reverend Challienkhum, Reverend Challienkhum, khang mi palihai khawm sa bawk hai sien. Chun Reverend Pauliensoi, Muolvaiphei, ESC kohran a inthokin. Reverend Pauliensoi. Chun Reverend Lalneimawi, Rengkai, ESC. Chun Methodist kohran a inthokin Pastor Bon Chunghnung. Chun RPC kohran a inthokin Reverend Damkhawlien, Reverend Damkhawlien. RPC kohran a inthok bawkin Reverend Thangkhawvel, Reverend Thangkhawvel. Ama hung thei naw chun a aiin mi a hung tir hung sien la. Chun Reverend Lalhmu. Reverend Thangkhawvel an. Aw, khanghai kha hung an ta. Reverend Hmangthankung, Reverend Hmangthankung ei pung. Reverend Hmangthankung. Serial number 12 a nih. Reverend Hmangthankung. Hienghai hi tu ham an na? Pu, nangin i hriet an nawm. Hienghai rinumna tam tak fe thlenga hunghai chu an nih. An puonhai beramte thisen an sawp fai leiin lalṭhungpha chun an ṭhung a nih ti Thupuong sawn a mi hril a. Rimsikna le harsatna tinreng fe thlenga an hrat lai ni, dam lai ni popo Pathien ram rawngbawlna dinga hmanghai ei hotuhai chu an nih. Ei ngaina em em a, vawisun hin chawimawina puon ei pek ding a na. Nikita ei hril ang khan pension pastor popo ei pek seng naw an ni a. Chuleiin chun kohran dang danga unauhai khawmin in mi hriet thiem ei nuom a nih. Amiruokchu kohran aiawha thlang suok bik iemani zat an um a, chuonghai chun ṭhang theiin lawm um ei tih. These are the saints, the saints in the blood of Jesus Christ. They have spent all their good times for preaching the gospel. These are the pastors. And some of them have passed away, but their wives are here with us. They are from different churches, Independent Church, RPC, ESC, EFCI, and others. And we honor them and we respect them. We want to give Thangsuo Puon, chawimawina puon, Thangsuo Puon, victorious cloth, victorious shawl. Tuhin. Now, let us give a hand. So, begin your, oh, ṭan ro le, inkhum ta ro le. Pe seng ro, in hma mihai seng kha. In hma mihai seng pe ro. In hma mihai seng inkhum tir inla, in ṭhungna pan pei ro, inkhuma umhai khan. Usher-hai khan a dawt a khan pe pei inla. A la umhai kha, midang khawm inkhum sa pei dingin pel ro. Aw, inkhuma umhai khan in ṭhungna pan pei ro le. Tuta a dai naw po khan next-a dingin pe nawk pei ro usher-hai khan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Le, ei hun ei hmang zo a, tuhin hun vawngtu kuoma ka hun ka pek. Thangsuo Puon ei sem lai nghal nghal. HYA haiin Mister David Roberts Thangsuo Puon siltir an nuom a, chu hun chu hmang dingin hang ko ei ta. Now the Hmar Youth Association would like to present the same Thangsuo Puon to David Roberts. This traditional shawl, as per the practice of the Hmar peoples, we used to give to a person who achieve, who make great achievement in their life. For the achievement of the W.R. Roberts in the spreading of the gospel in Manipur, this particular and unique traditional shawl will be given to David Roberts on behalf of W.R. Roberts. May I request you to come and receive the traditional shawl? Churachandpur District mipui, thim hnuoia fena ding hre lova ei invai laia, mi el var dinga Lalpa tirko ropui tak hung lut, Watkin R. Robert, ama fam lo chang ta sien la khawm, a tupa vawisun ni hin a hmel ei hang hmu a. Hmar ṭhalaihai inzawmkhawm, HYA General Headquarter hmingin chawimawina insang tak tiin Hmar Thangsuo Puon a pu hmingin kan hei inkhum ding a nih. Hallelujah. Amen. Ei subject lang thleng ei ti e. 1000 Children Voice hai Pathien inpakna hlan dingin hang ko ei ti. Naupanghai lawm an um em em, Pathien inpak kha ropui a nih. Tuhin welcome and presentation to the VVIPs. Reverend Doctor J L Songate, Executive Secretary, Independent Church of India, ko ei tih. I, on behalf of the Independent Church of India, would like to extend our warmest welcome to Pu Phungzathang Tonsing, Honorable Cabinet Minister, Power, Horticulture, Science and Technology, Government of Manipur, and he is the main cabinet minister in charge of Churachandpur district. We do really thank you and appreciate your kind presence with your beloved wife, Pi Chhungi, into our midst today. We never forget the numerous help that you had rendered to the ongoing ministries of the Independent Church of India in the past year. Therefore, it is our utmost expectation that God would continue to open a means and ways so that we'll continue to work together in the coming years after this centenary celebration for His glory. I therefore would like to request our honorable chief guest and his beloved wife, Pi Chhungi, to come towards this dais. Hi tiengin mi hung pek inla, in nupain. Gospel Centenary Celebration Chairman Upa Doctor H L Liensang le Reverend Lalneikhup Hmar-in anni nupa lawmlutna thilpek inhlanna nei dingin ei ko nghal ni raw se. Christian ei ni hma Hmar papui. Okay. Praise the Lord. Pu Phungzathang Tonsing le a nuhmei dittak Pi Chhungi kan lawm takzet cheu a nih. Le in umna hmuna mi va fe pek nawk inla. Lalpan mipuihai ta dinga in rongbawlna nasa nawk zuolin hi kohranhai, mipuihai, a ram mipuihai kum 100 ei tling ta leiin Lalpan varna le malsawmna tam takin ṭhuoi pei raw se cheu. Pu Ngursanglur, Honorable MLA, Tipaimukh Constituency le a nuhmei dittak, hi lai hin mi hung ngir suok pek hai sien la, Gospel Centenary lawmna chibai, ei Gospel Centenary Celebration Chairman le Secretary-in inhlanna an hung nei zawm nawk nghal ding a nih. Hi lai hin ditsak takin mi hung ngir suok pek hai sien la. Lalpan mipuihai ta dinga rongbawltu ni dingin malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu. A dawt nawka dingin Pu Dongzathang IRS retired mi ngir pek sien la um hmuna. Ama hi eini lai a mi hung peka ei lawm khawp el tam tak chun hre ta ngei ta. India ram, Government of India department poimaw tak income tax-a President Income Tax Tribunal, Government of India sin lo chel. Eini India hmarsak mihai lai chu hieng ang sin poimaw la chel phak ei um naw nih. Lawmum ei ti a, ama mi la ngir pek sien a ruolnu Pi Pari khom mi ngir pek sien la ei nuom a. Mi la ṭhung pek naw raw hai se. Pi Pari hi vawisuna mipui fe khawma ei hriet thei dan ding chun Watkin Roberts a hung laia Senvon Hmarbiel tlangdunga rawngbawltu a hung zui Pu R Dala a naunu, naunu ni. Ei lawm em em el a nih. This Pi Pari is the granddaughter, daughter of the so-called great man Pu R Dala, who was the contemporary missionary working with Watkin Roberts. Kan lawm khawp el cheu a nih. Chun la ngir zing inla, an naupa hi Pu Vunglunmang, IAS, Commissioner Health and Home to the Government of Manipur. Mi ngir pek raw se Pu Vunglunmang. A la naupang khawp el a chu Commissioner a ni ta, an pafa hin an ropui khawp el, ei lawm a nih. Hi ei foreigners hai hungna ding popo permit suoi mi kei pektu chu ama hi nih. Ei lawm hle nih. Tuhin ei Gospel Centenary Chairman le Secretary-in hi a bik tak el a in lukhaitu tak Pu Dongzathang chunga lawmpuina le thilpek lawmna chibai pe dingin hang ko ei ta, chun hmang ruol ruol chun ka program ka hmang zo a nih, ka lawm khawp el a nih. Tuhin, releasing of Gospel Centenary Souvenir. Tieng hin hmung chawi pek inla, souvenir lo buotsaituhai khan. Release tiu dingin ei chief guest, Upa Phungzathang Tonsing ei ko ding a nih. Hi zo char hin 1000 Voice hai kha hla sak dingin lo inring hai sien hrang a tih. Tuhin Upa Phungzathang tieng hmung pan pek dingin ko ei tih. I release this to the glory of God. Kohran hmingin a lekhabu ei pek nghal a nih. Hall-a um sung phawt chu Upa Phungzathang tiin ka ko ding a na, lo ngai mak ṭhak naw ro, upa nina kha vawisun hi a ropuina hmun tak a nih. Hriet zing ding a nih. Tuhin 1000 Voice hai Pathien inpakna inhlan dingin hang ko ei tih. 1000 Voice Choir song leader hai po kha hung kai bawk inla, ei song leader a vaitu James Rochullo-in a hma khan hung ṭhuoi ding a nih. Senior member hai kha hung ro le. La hei chawk buoi, la hei chawk buoi vet ka che. Tuta 1000 Voice zo char hin nuhmei department hai, A Journey Through the Decades ti kha lo inbuotsai nghal hai sien la. Senior member hai, ro le. hunhai kha nunrawng taka chi le chi, khuo le khuo indovin, ral lu laka, piel rala, faisa ring tumin an lo khawsa hlak a. Ral lu an lakhai chu pasalṭha nina, hnetu nina inngaiin, ral lu a tam thei patawp lak an lo tum hlak. Hi leiin hi hnamhai hi lu la hnam tia hriet an nih. Lo en ei tih. The most interior part of southern Manipur was inhabited by a ferocious, bloodthirsty, primitive tribe who were engaged in a perpetual war with other rival tribes for power and dominance. These ferocious tribes lived in settlements close to the jungles and were only relatively better off than the wild animals that they hunted. Their way of life is unimaginable in the present time. These primitive tribes, when in a war with a rival clan or tribe, would chop off the head of his enemy as a symbol of victory, of power and dominance. He would then menacingly perform a victory dance around the headless body. The more the number of heads a warrior has, the higher his position and status in the society. This unique practice is known as head hunting. Mipui lo ṭhung ei tiu, mi po poin an hmu theina dingin lunginsiet takin lo ṭhung ro. Lu la hnamhaiin nupa an man tum lai ei lo en a nih. Hma tienga hai lunginsiet takin mi ṭhung pek ro, cameraman hai khawm an hnuoi tei anga inṭhung thei ei ti. Fielna. Khawm kei, doral sahrang hma khawm zam ngai lo. Tuklo ram ka ṭun nin, doral keipui hrang sin khawm ka zam ngai nawh. Doral ieng angin lienin hrang sin khawm ka zam ngai nawh. Khawhem hring mi lu ka lak hangin lam ka tih. Khaw hei! Kei che ka sente ta. Sa le doral ka pingpui e. Ka do e, rim nam pa e, tlang chem. Ai kim min tiu lo. Ai kim min tiu lo. Ka do Aikim min tiu lo. Hnamchawm riengvai dan mumal nei lovin, beiseina bovin, Pathien hre lovin, hri le hraihai an tuor changin, khawhri suknat ngei niin an lo inring hlak a. Thiempuhaiin hri chu sukdam thei ngeia ringin an lo inthawi hlak. Inthawi dan chi dang dang a um laiin, vabu zel inthawina hi inthawina popoa ropui taka an lo nei hlak a nih. A dawi bawl a rik a, khir bik a, ran len vawk, bawng, sielhai chen khawm inthawinain an lo hmang hlak. Chuongchun tuhin inthawina ei lo en ding a nih. Inthawina le damnaw, chu damnaw chu dam zo ta lovin thinain a ṭhuoi hmang a, an ṭa ding a nih, lo en ei tih. Hei chibai, van kisawng pa. Hei chibai, hei chibai, ti bel bul pa. Hei chibai, hei chibai, khawbon nu, ti bel bul nu. Hei chibai, hei chibai. Thu, thu, thu. Thu, thu, thu. Thu, thu, thu. Mithi pa nauhai chu an sunghai le an khuoa ṭhuoitu le thiempuhaiin an thi ve nawna dingin, an damna dingin an inthawi ding a nih tuhin. Thlangilin bun an thaw ding a nih. Dam ro, dam ro, damna, damna, dam ro, dam ro, damna, damna. Ka tuon le zuohai zong inkhawm ro. Ka tuon le zuohai zong inkhawm ro. Ka hraina rang an nui zo nui. Ka hraina rang an nui zo nui. Ar thiem, ui thiem, vawk thiem, ka sam an nui zo nui. Ar thiem, ui thiem, vawk thiem, ka sam an nui zo nui. Hringlang tlang lien tai, fam khawpui rili a pan. Hringlang tlang lien tai, fam khawpui rili a pan. Zong tho, zong tho, zong tho, ka nau, ka nau. Zong tho, zong tho, zong tho, ka nau, ka nau. Zong tho, zong tho, zong tho, ka nau, ka nau. Zong tho, zong tho, zong tho, ka nau. primitive and crude, believed in the existence of a supreme being who was the dispenser of their destiny and who had left them to the mercy of the evil spirits. Hence, most of the rituals and rites they performed was a bid to appease the evil spirits and the dark powers who they believe inhabit the animals, trees, rocks, rivers and hills. They had priests and witch doctors that acted as mediums and would perform strange rites and rituals to pacify and appease the dark, unseen evil spirits. Hienga thimpui ngawpui sa tak hnuoia an um lai chun an lo hmu hlak ṭau meiser ni ta lovin, gospel meiser, zasampui sukmet thei lo ngei chu a hung var ṭan ta. Light of the gospel upon these people. It all began when Mr. Kamkholun, chief of Senvon village, received three copies of the Gospel of St. John in the Mizo Lushai dialect from missionary Watkin Robert Roberts, fondly called by the natives as Pu Saptlangvala or Mr. Young Man, who was then stationed at a medical mission based in Aizawl. Lalpa, Zopui tlang tieng kha va chin la. E khai, en ro a tlang. Zopui tlang tieng. Mankhawng kamna ding a ṭha ta lo. Mankhawng iengzam i kam ta le? Pasari maw? Tu ka nang maw? Savawm i kamna mual kha kei ṭha ka ti naw. E khai. Savawm pasari ta naw. Thinhleilu tim san 14. Ka bang hung en ro, ka bang a an tlar el a nih. Tu mana? Zu in la du. Zu in la du. Chief Kamkholun, unable to comprehend the contents of the book of the Gospel of St. John, wrote a note saying, "Sir, there's no one to teach to the children, no one to help us. Will you come here and tell us about God and establish work in our midst?" Lalpa ei hriet ngai chawk naw khang kha chu. Zu dawn naw kei ta naw kha. Ama ngei hung sin la mu. Ei Lalpa hung ngai ven ba ke la. Ana, i hriet ngai maw? Hriet ngai maw kha? Regarding it as a Macedonian call, missionary Watkin Roberts immediately responded to the invitation, in spite of the warning by the government officials of the dangers and perils involved in going to this head-hunting tribe. Missionary Roberts could not be dissuaded. He was even ready to risk his life for the evangelization of the head-hunting tribe of the hills of southern Manipur, who lived in the jungle wild and who had never heard the name of Jesus. Pa le pa. Vom pa lung ngam a man. Vom pa lung ngam ngam na tin. Ni man le, nang iengzam sa i kap ta le? Savawm pasari ka kap ta. Kei pariet. Ka hlaw rawn an ta, kei chu. Lalpa sadar i pek a man. Ka pek. Tun le, i ma la. A danglam ngei a hmel khom hi. A lu a mi hi i ma ni. A ke a kha, ke a kha i ma ni. A man sa khom a nei. Johan bung 3 chang 16-ah chuan, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, ti chuan a Fapa mal neichhun chu a pek a, ti thu hi Senvon mipuite in vaiin he thu hi lo awi tawh rawh u. Pathian thu lo awi tawh rawh u aw. Johan a ti chu tu am a ni? Pathien dam a ti chu. Pathien maw? A va mak de. Khawbon Pathien ni lo maw? Khawlaia um chu. Pathien thu awi rawh ti chu. Accompanied by Mr. Thangkai, Mr. Lungpau, Mr. Hrana and a few others, Missionary Roberts left Aizawl for Senvon on 31st of January 1910. After tramping through the wild, dense jungle for 14 days, they reached Senvon on 5th February 1910. An enthusiastic welcome was given to them. Many people presented them eggs, fruits and bananas, while others were scared and ran away to the safety of the jungle. On the first evening of their arrival, Missionary Roberts preached the first gospel message from the scripture text of St. John 3:16 in the Mizo Lushai dialect. This was a historic moment as the first seeds of the gospel was being sown in the soil of southern Manipur. I khuo le tuia hin Pathien thu hril thei ka ti. Pathien thu, Pathien thu ti naw. A ti ti. An le an san ni ko chu ko ka ti. Pathien thu ngot ngot. Tlangsam va ko rawh. Tlangsam po. Tlangsam, Tlangsam, sam em Tlangsam. A va tu. Tlangsam po. Ni mana pu. Ka mipuihai kha va ko khawm vong rawh. A va mak de. Oh. Lalthuzawl-a fe siang ding. Oh. Email thaw ding an le. In a short span of time, the redeeming power of the gospel transformed lives in Senvon village, and the gospel flame spread like wildfire to the neighboring areas and villages. The believers experienced the outpouring of the Holy Spirit, which resulted in the Great Awakening, or the first revival of 1917. Pathien thu lo ngaithla ei tiu a le, Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang bula inthokin, in lungril lungin zing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro u a ti. Ka Pa in a umna tam tak a um a nih a ti a, ei vang nei em em ringtuhai hi. Lalpa Isu Krista chun chungtieng Jerusalem thara khin umna tam tak el ei min ding a, ropui tak el a mi buotsai pek a nih ti hi hre ngei ta. Chuleiin, tuta inthok chu thingbul lungbul ei bieknahai kha lo maksan ta ngei ta. Lalpa Isu Krista ti tlawm a ta ngei tiu a le. Hming sun nuom in um am? van awn sur takin a hung sur a. 1970 lem khan chu harna runpui a tlung ta a nih. The Great Awakening brought a better and deeper understanding of the Word of God, arousing and instilling a missionary zeal among the believers, who then carried the gospel to sister tribes who had not heard of Jesus. The redeeming light of the gospel of Christ consumed and lit up the dark, verdant hills of southern Manipur, doing away with the ancient beliefs, animistic practices, and traditions. The light shone through the darkness, and the darkness could not withstand it. Ringtu tam taka belsa an ni a, an nun hlui maksanin, thiempuhai meu khawm an dawiburhai an vuok pui a. And as the light of the gospel spread, it transformed the lives of the natives. Sorcery and animal sacrifices were abandoned, and altars that were built for sacrifices were dismantled. Sacrificial charms, amulets, and fetishes were burned. Skulls of animals and humans that hung on the front walls of the houses gradually disappeared. Dawibur, which was used to perform magic and sorcery, were destroyed and discarded by the new believers. 1970-a harna runpuiin ra ṭha tak ringtu nuna a hung insuo a. Hla phuoktu. Gospel songs became an effective evangelistic tool. The singing of hymns to the accompaniment of drums brought the gospel to the masses. The drum, which had played an important role in the animistic festival, came to be used in worshipping God through songs. Spiritual songs, known to be theologically sound to this day, were written by great songwriters like Reverend Thangngur, Reverend Thangler, Reverend Lenrum, V.T. Kappu, Thanher, among others. Such songs have been used by God to speak to the hearts of many and have continued to stir the souls of many people even till today. Let us listen to one of the first gospel songs composed in the native dialect. Gospel leiin kum 10 sung chauin khawtin deu thaw mission school hai hawngin a um a, Pu Savawma, Pu Thangchhingpuia, Pu Vanzika hai chu Senvon khuoa hung lutin, tawi ti karin Hmartlangpui Manipur-a chun thiem ziek, team le number hai ngai poimawna an ṭha ta. Khuo pakhat an school kai lai lo zawm ei tih. With the advent of the gospel, schools began to be set up. The first school was set up at Senvon with missionary teacher Savawma as the first teacher. The Mizo Lusei textbooks were used and Mizo Lusei dialect was the medium of instruction. The aim of education then was purely for religious instruction, and people were taught the three R's in preparation for Bible reading. The fervent preaching of the evangelistic leaders began to bear fruits. The church grew rapidly, and the mission founded by missionary Roberts came to be known as Independent Church. Setanin hmangruoa hmangin sawrkar le missionary chanpuihaiin nasa takin dodal hai sien khawm, Krista lungpuia ngir Pu Sap Tlangval, Pioneer Missionary Roberts Kohran, Independent Church ti chu Pastor Taisena inrawina hnuoia 1930-in a hung ngir ṭan ta a nih. Hi kohran hin independent lungril a pek leiin, mani ang nei ang tawk peia thawlawmhai pekna chang an hung hriet ta a. An committee lai lo en ei tih. 30, Pherzawl Conference min thlengtu Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Tunah meeting i lo ṭan ang. Thinlung leh tih tak zetin Pathian hnenah ṭawngṭaina in kan kohhran hming tur ka lo dil ṭhin a. Independent Kohhran tih hi a rawn lang a. Chu chu, chumi kohhrana awm chu kan duh tlang em? Kan duh chuan kan ban i lo phar ṭheuh ang u. Le, Pathian hnenah i lo ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian, nangman Independent Kohhran ding thei tura tun thleng min hruai avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan hma min hruai zel turin chung chu i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. The native believers who were by now learning to put their faith in God were challenged to give just as the believers Shortly later, the first textbook in Hmar, Bu Hmasa, was published and taught in the beginner class. For a moment, let us be a part of a typical classroom session. Hun a hung fe pei chun gospel leiin chawi kangin ei um a, sap ṭawng chenin chuk theiin ei um a, sap ṭawng le ṭawng danghai inchuk phak a lo ni ta. English Hmar Dictionary chen a hung suok a. Bi a ba ti lai ei ngai ding a nih. Eini nu le pahaiin Bible ei tiem thiem seng theina dingin Bu Hmasa ei inchuk ding a nih. Ka hnungnunga in hung hril ding a nih. Bi a ba. Bi a ba. Chaw a cha. Chaw a cha. Di a da. Di a da. F a fa. F a fa. N a na. N a na. H a ha. H a ha. K a ka. K a ka. L a la. L a la. M a ma. M a ma. N a na. N a na. S a sa. S a sa. T a ta. T a ta. R a ra. R a ra. Z a za. Z a za. Sarono. Sarono. Nang a nu ka em a ti hrik i lo en a. Sarono. Sarono. Sova so. Sova so. Umota. Umota. Acho. Acho. Manota. Manota. Namo. Namo. Saipuiin thing a kei hun hun. Saipuiin thing a kei hun hun. Kelte an be ri ri. Kelte an be ri ri. Nang a pa khi i ma ti ke lo ho ti lo ho ta. Kelte an be ri ri ka ti lo ro. Kelte an be ri ri. Mengte a tlan zo zo. Mengte a tlan zo zo. chip zau zau. Zawmi bu a chip zau zau. Taimak hi mi tinin an lawm. Taimak hi mi tinin an lawm. Kawngin a thei dah. Kawngin a thei dah. Vawisuna ding chun hun phawt sien la, zinga in hung nawk seng ding a nih. Taima takin in thaw seng ding a nih. Pu, pu, pu. Aw, ve pu in ti dun lo. Had it not been for the missionaries, the progress of education would have been very slow. From total illiteracy, southern Manipur has attained one of the highest literacy rates in India, thanks to the missionaries who sowed the seeds of education. All the teaching and learning at school was in the Hmar dialect. Now, for the first time, the English language was introduced in the classroom. The first English Hmar dictionary was published, which eventually came to be of great help to the learners of the English language. With the introduction of the English language, students at school began to develop great interest in learning the language. Education began to take a new dimension. Let us watch how students struggle to learn the new language. Chuong hun laia school naupanghaiin sap ṭawng le ṭawng dang dang an inchuk dan lo zawm ve ngei ei tih. Vawisun sap ṭawng ei inchuk ding a nih. Today, iengtin am an ti a? Vawisun. Tomorrow. Zinga. An le zing nawk iengtin am ti ngei ta, Sangnu, nei ti raw se. Tomorrow, ro, ro. Tomorrow, ro, ro, an dik nawh. Day after tomorrow, ti ro, inring deuin ti seng ro. Vawi hni. Day after tomorrow. Day after tomorrow. Lienpuiin tuin hi va hung tiem raw se. Imake a picture. Imake a picture an nawh. I make a picture a nih. Inrengin vawi hni ti ro. I make a picture. I make a picture. Darsingpuiin tuhin hi hi hung tiem nawk raw se. Made in China. Made in China an nawh. Made in China tina a nih. Made in China, inring deuin vawi hni ti seng ro. Made in China. Made in China. Tuhin vawkpui sap ṭawngin iengtin am an ti a? Pig mother. An dik, smell hi rim, a rim tina a na. A rim ka hriet sap ṭawngin hang ti tu. I smell. An dik nawh, I can hear the smell ti ro. I can hear the smell. Ti nawk ro vawi khat. I can hear the smell. Ring the bell ieng tina am a na? Dar vaw rawh. Annawleh bawng vaw rawh iengtin am ti ngei ta? Ring the cow. An ṭha, in ti dik. Meitei ṭawng ahanba ei inchuk ding a nih. Chak, cha aw, mang, tha aw. Chak, cha aw, mang, tha aw. Ava bada, tara bada, hik hik kapi. Ava bada, tara bada, hik hik kapi. Apakpa maphamda, chik chik chiki. Apakpa maphamda, chik chik chiki. Champara masak thira basu magun leiba heini. Champara masak thira basu magun leiba heini. Heigru charega ising thakpa thumi. Heigru charega ising thakpa thumi. In thiem mi? The procurement of the printing press by the Women's Department helped to increase the number of printed books. thiemna le lekha inchukna tieng hmasawn peiin hun hnuhnunga lem chu mani siem ngei, mani ziek ngei sut theina dingin lekha sutna khawlhai chen a hung tlung ta a, chu chun lekhabu nasa takin a hung pung ta a, hmasawnna tieng lampuia an pen pei ta a. Lawm em emin chu lekha sut khawl chu an lo hmuok a nih. Dr. Thanglung, the first licensed medical practitioner among us, took up the task of translating the Bible in Hmar in 1937 by being the first translator under the guidance of Reverend Paul Rostad. Doctor Thanglung, doctor ei nei hmasa tak chun, doctor-na el bakah Bible inletna sin poimaw tak chu a thaw ṭan ta a. Pu Paul Rostad chun ṭhangpuiin Hmar Bible, Holy Bible chu 1965-in siem kha 67-in zo a ni ta a. Mani ṭawng ngeiin gospel thuhring chanchin ṭha chu tiem thei dingin a lo um an ta. By 1941, the books of the New Testament had been translated and was published in 1946. Dr. Thanglung continued his great task of translating the Old Testament and completed it in 1956. The publication of the Holy Bible began in 1965 and was finally completed in April 1967. A great celebration program was organized in five different places. The outreach mission of the church did not confine their ministry of spreading the gospel among its own sister tribes, but reached out to the neighboring states of Northeast India like Tripura, Meghalaya, Assam, and Arunachal Pradesh. Jesu Krista naw poi tawk hrai di. Mani ram lai chau a ni ta lovin, chu chanchin ṭha lawmna lungliem chun Tripura, Meghalaya, Assam le Arunachal Pradesh a hai chen an unauhai le an mihriem chanpuihai khawm an hung hril thei pei ta a nih. Missionary dang dang tirsuokin an um a, anni ram incheiin an hung inlang pei a nih. Nangtum arnam in zin su pi ka mat si, arnam alam it ka du ka vek roi nang de. The first evangelist training school was started at Senvon back in 1916 by missionary Roberts. 64 years later, in the year 1980, Sielmat Bible College, SBC, was opened with Reverend D. Rolngul as the first principal. Total of about 400 have graduated from this college, and SBC has become an important institute for providing manpower in the Lord's ministry. Bible College hai chen hung neiin Lalpa rawngbawltu ding tam tak an hung siem suok ta pei a. The coming of the gospel has liberated the women and given them a respectable place in the society. They have gradually been playing a significant role in the Lord's ministry, spreading the word of God among non-believers and helping to build churches in unreached areas. They raise funds through different means, and with the funds raised, they have been supporting missionaries as well. The women's department of the church could by now organize a conference, and the first Women General Conference was held in February 1990 at Rengkai, with many women members attending the conference. Many were blessed by the Lord. Nuhmeihai ngei khawmin mani puol ngeiin Women's General Conference tiin inbukin 1990 khan Rengkaia inkhawmpui hmasa tak an nei lai lo en ei tih. Vawisuna nuhmei General Conference inkhawmpuia hunghai po po, Pathien hmingin chibai ka buk cheu. Hmasa takin Pathien thu thienghlim tiemna lo nei ei tih. Johan lekhathawn pakhatna, bung 3, chang 1-a inthokin lo tiem ṭan ei tih. Ngai ta u, Pain a mi hmangaina chu a va nasa de. Pathien nauhai min buk ta chu. Chuong ang chu ei ni hrim a nih. Hi hi lei hin khawvelin a mi hriet naw a nih, ama chu an hriet naw leiin. Dittakhai, tuhin Pathien nauhai ei na. Iengtin am ei la um ding ti chu a la inlang hri naw. Ama chu a hung pha le, ama chu a hung inlang pha chun ama angin ei um ding a nih ti chu ei hriet. Ama Isu hmangaina le ṭhatna le zahngaina in pa. For the upliftment of women, Rural Women Upliftment Society, RWOUS, was set up to uplift poor and needy women. Through this project, many women have received assistance. The first official partnership with a foreign church was made with the Presbyterian Church in the Republic of Korea when the PROK accepted the proposal for a partnership between the Independent Church of India and the PROK. This was a defining moment for the church. Korea rama unau Presbyterian Republic of Korea, PROK ei ti hai chun hi lai kohran hi nasa takin an hmangai a, anni haia inthokin inhrietthiemna le inṭhangpui nuomna tam tak an hung suklang lai hei lo en a nih. The Women's Department of the ICI have often helped the mission in its hour of need. The women folk have come out with innovative ways of raising funds for the mission, and funds would be raised by keeping aside a handful of rice called faithram, and at other times by cooking meat and selling it door to door, or by selling household commodities. The women's department came out with a good and novel idea of raising funds for missions, which is one day market for missions, when the church women brought whatever they could for sale. The money raised goes for missions. Marketing-a hungtuhai po po, Pathien hmingin kan welcome cheu. Vawisuna ei thupui Vawi hni bek, vawi hni hre ding ei ta ti a nih. Vawisuna ei market a hin thil ei mamawhai po po ei sie zo naw khawma, ei dit tak a lo ni naw khawma, chanchin ṭha hrildarna dinga thil pakhat peka mi hung dawr dingin ei infiel a nih. An ni khawtin cheng an chawi thak ding ni. An naw ding. One day market for mission, one day market for marketing-a hungtuhai po po, Pathien hmingin kan welcome cheu. Vawisuna ei thupui tak chu, why should anyone hear the gospel twice before everyone has heard it once? Ieng leiin am chanchin ṭha mi tam takin an la hriet naw laiin, einin vawi hni bek, vawi hni hre ding ei ta ti a nih. Vawisuna ei market a hin thil ei mamawhai po po ei sie zo naw khawma, ei dit tak a lo ni naw khawma, chanchin ṭha hrildarna dinga. One day market nasa takin ei en lai a nih, buoipui a nih a. Hienghai po po hi chanchin ṭha leia kal ei pennahai kum 100 sunga ei insuo theihai a nih a. Chirhak inhnak taka inthoka mi indintu a Naupa Isu thisena chatuon hringna mi petu Pathien chu chawimawiin um raw se. Gospel chu varna meiser a nih. Chu meiser sit ta. Because of the Ei thim kulpui ṭhektu Pu Sap Tlangval Watkin Roberts hming theinghil ni um naw ni. Indona ralthuom le politics nekin gospel chau hi ei ta ding chun ralthuom ṭha a nih. Mawlna kulpui, mawlna thimpui, suol ngawpui, thimpui hnuoia chun gospel leiin mihai le ke pen ruolin ei hung um ta. Nun an sang tul tul a, thiemna ziek fung chawiin IAS officer dam, doctor dam, professor dam, nurse dam, administrators, singers, ministers le chi dang dang ei hung nei ve ta a nih. Gospel hi ei ta dingin a hlu a nih. Because of the gospel, we are on the road to progress. The gospel has not only rendered us free, it has made us into a civilized people. It is solely due to the gospel that we could reap the fruits of education, read, write, and have a script of our own. For we once were ignorant, agnostic, primitive people without hope and without God. Our lives were dominated by rituals aimed at pleasing the evil spirits whom we believed played dice with our destiny. We who were far away have been brought near and have been blessed with a new life in Christ. We now have hope in this life and a greater hope in the afterlife. We know that it is solely due to the gospel that we could stand at par with the rest of the world and be confident of ourselves. This centenary marks the 100th year of our Christianity, and in these significant 100 years, the growth and development of our people as a community has been phenomenal. We, the descendants of a head-hunting tribe, with a written history of barely 100 years, have excelled and proved our mettle in every walks of life and profession. We are now doctors, professors, nurses, executives, administrators, singers, musicians, ministers, models, who could hold our own against the very best in the world. We know this is the doing of the gospel. We can say with certainty about our beloved Mr. Young Man. He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose. Heeding the call of God, he came halfway around the world from Carnarvon, Wales, to Senvon, a remote village in the southern part of Manipur, leaving behind the warm confines and comforts of home. He headed into the unknown. How the gospel of Jesus Christ transformed the lives of the hill tribes in Manipur. In short and brief, they display the blessing of God in these hill areas. Ei hun a lo fe liem dei ta leiin fe zung zung ei ta, tuhin ei khuollien Upa Phungzathang Tonsieng thuhrilna nei dingin hang ko ei tih. Gospel Centenary Celebration Committee Chairman and members, all the delegates from abroad, public leaders, officials, all churches leaders, doctors, distinguished invitees, press medias, brothers and sisters in Christ. It is a great privilege for me to be here with you on this auspicious occasion of gospel celebration today. With the permission of all guests, I would like to say a few words in local dialects in Hmar. Vawisun kei hi chief guest ka ni naw a. Ei Chief Minister pa Okram Ibobi Singh, Chief Minister dinga Celebration Committee hai le Pu Dr. Chaltonlien leadership-na hnuoia an hung fel a, Chief Minister le nang ngei hi, nang chu minister i nina in nuom le hung i ta, a ni naw khawma as elder of the church a i hung ngei ngei ding a nih, an hung ti a. Minister plus a ni lei khan naw ka ti thei naw. Okay, ka lo ti a. Kei hi ṭawngṭaina khawm ka nei a, Celebration Committee hai khawmin an mi dit a, lawmum ka ti a. Ka phur khawp el a. Chief Minister pa thei ngei ngei ding a nih ka ti a. Ama khawm a phur nasa. Ana chu Central-a vawisun kher kherin meeting an hung ko thut lei khan zan khan a fe a. A fe khawm kha inhawi chu ti naw khawp el a. A thu hi tawite Pu Chaltawnin, ama le kan pathuma kan inbiekna kha hung hril sel la. Chu zoa ken thu tawite hril ka ta, zo ka ti. Pu Chaltawn hung ko ka ti. Doctor Chaltawn hi tuta Chief Minister nan cha baka a hril nuom khawm hril sa dingin phalna ei pek. Ka lawm e. Krista thisen zara unau mi hieng zozai ram hla le ram hnai, tuipui ral tienga inthok le ram tin hmun tina inthoka hunghai hmaa Chanchin Ṭha celebration lawmna hmuna mipui hmaa unauhai hmaa ka hei ngir thei hi vangnei kan ti a, ropui ka ti a, lawmum ka ti. In rengin Gospel Centenary lawmna chibai Pu Ibobi Singh Chief Minister aia hung ngir ka ni bawk leiin, ama le kei a aiin in rengin ditsakna chibai ka buk cheu. Hun tawite chau hmang ka tih, Pu Phungzathang ei chief guest-in hun a mi hang pek leiin. Tuta hrila um ta ang khan Gospel Centenary Celebration Committee hai le Chief Minister kan zu fiel a, ei inkhawmna mi hung awp dingin. Ama khawm tuta ei ngaithlak tak ang khan a lawm a, nuom khawm a nuom a. Hun sawt taka inthoka kha lo hril lawk a nia, hi hun hi program dang iengkhawm siem lova hung sukdik ngei dingin ei ti a. Ama khawmin a pawm a, a thuhril dinghai khawm a lo ziek vawng ta a, ziek san ka kuoma mi pek nghe nghe a, ni khat lai khan. Amiruokchu zani hmasak lai khan ei hall intin am a um a, ei inkhawm dan ding guest, mikhuol tlungna ding inhai dam intin am ti en dingin hi tieng ka hung a. Hi lai hi an lo buoipui chuk chuk laiin phone a hung a, Imphal-a inthokin Pu Phungzathangin a mi hung phone a. Lekha poimaw tak el Delhi-a inthokin a hung tlung thut leiin, fe lo thei lo a ni leiin, Chief Minister-in ei inhmu a ṭul a nih, ei pathumin a ti leiin, a ti a, a mi hung ko a, lai inthok hin ka tlan thla nghal a, ka zuk hmu dan mi lo nghak a. Chuong ang chun ka thei naw ding a nih ti el ni lovin, a thei naw ding thu ṭha taka ṭawngbau a hril a nuom leiin, Pu Thang le kan pathumin, keini pahni hi mi kovin a office-a a mi hrilpui a, poi a ti em em a, ṭhang a nuom a, ṭhang an hawk a, amiruokchu ṭhang thei naw ni a. Chu chu lekhathawn khawm a ziek nghe nghe a, a hung thei nawna san. Chu chu lekhathawn chu ei secretary-in hung tiem sien la ṭha lem dingin ka ring a, chu chun hi lai hin, a taksa ṭhang thei naw sien la khawm ka ṭhang ve na tiin sum a hung pek bawk a, chuonghai chu inhlanna hei nei ka ta. Ei chairman kuoma chu hma chun ei committee secretary-in a lekhathawn hi hei tiem lang sien la ṭha a tih. Chief Minister lekha. Greeting message from Chief Minister, Manipur. I was persuaded to grace the Gospel Centenary celebration of the Independent Church of India at Sielmat, Churachandpur by Chaltonlien Amo and Gospel Centenary Celebration Committee. I regret that unforeseen, unavoidable work has cropped up and I will not be able to attend the centenary celebration as planned. Christianity has ushered a new philosophy and thought to the inhabitants of the hill areas of Manipur when they embraced Christianity. The pioneering Christians could bring about a massive transformation of the society by strictly adhering to the tenet of Christianity. It has practically done away with the inherent hatred, enmity, and narrow thoughts of language, tribe, and geographical boundaries. I am sure the Christians of today have many things to learn and emulate from them to transform our present society. I hope the celebration of the Gospel Centenary will give us a new message of love for each other, perseverance and sacrifice for achieving our ideals, and make Christianity indeed a means of transformation and blessing. I wish all the endeavors of the Independent Church of India and the centenary celebration all success. Shri Ibobi Singh, Chief Minister, Manipur, February 5th, 2010. Lai hin a taksa hung ṭhang thei naw sien la khawm ka ṭhang ve na tiin cheng 100,000 a hung thaw ve a. Ei committee chairman-in hung la sien la ṭha a tih. Phalna mi pek a, ei meeting conductor-in tawite chau hei hmang ka ta, ka thuhril dinga inthok hin, ka hril naw tum zawng lungril ngaituona min thlir, min ngai, min neitir nawna ka zuk nuom a. Gospel Centenary, Gospel hi Chanchin Ṭha ei ti kum 100-in a mi lo chenchil ta a. Nasa takin hma ei sawn a, Pathien zar ei zo a, Pathien ropuina ei mipuihai lai khawm an lang a, lawmum ei ti tak zet a. Amiruokchu eini lai hin mamaw tam tak ei nei a. Development khawm ei mamaw a, inthuruolna khawm ei mamaw a, inremna khawm ei mamaw a, inlunginsiettuonahai le inhmangaituonahai khawm ei mamaw a, tam tak thil ei mamaw a nih. Ei Bible-a a ti angin vawisun hin, a ram le felna zawng hmasa tak ro, chuonghai po po chu pek belsa ning i tih ti Pathien thuin a mi hril ang hrimin, a ram le felna eini, ei rama hin, ei mipui lai hin, ei hnama hin, ei ṭhalaihai lai hin, ei kohranhai lai hin, Pathien ram hi a thar takin hung tlung sien la, chuongchun ei rama ei ṭul le ei mamawhai po po hi ei nei belsa ning a nih ti hi a thar takin a mi zuk inhriettir leiin vawisun hin Pathien ram hi eini senga, ei rama, ei hnama, ei kohrana, ei ṭhalaihai lai, nu le pa le naupang lai khawm hin hung tlung sien la ti ka nuom tak zet le chu ka zuk hril lang a nih. In hriet angin politics-a um an nia hi Pu Phungzathang-hai, ei Chief Minister-hai khawm chun keinihai khawm election thaw hlak mi kan nia. Mi tam tak chun iengtizie hieng ang kohran thilthawna hi committee-hai hin chief guest ni mani, ṭhalai kohran inkhawmnaa iengtizie sawrkar mi lienhai ei ruot el am a na, Christian khawm ni lo tihai dam khawm a um vang vangin an lang a. A nih, committee-hai ngaidana chun le ei hotuhai ngaidana chun a ram roreltuhai khawm Pathienin a ruot a ni leiin, hieng ram roreltuhai Christian lo ni nawhai sien la khawm, eini Christian-hai ram lak ding tam tak ei la nei leiin, ei ram lakna dinghai le ei thilthawna le ei hmalakna hin ei mawphurna peka um hi ei phur dawk theina ding chun ram roreltuhai khawm ei nungchang le ei thilthaw danhai le Christian-hai nungchang hi hung hmuhai sien la ti nuomna leiin committee-in a ruot a nih a, chuong ang tak chun ei Chief Minister khawm a nuom a ni hrim a, amiruokchu vawisun hin a taksa hung san thei ta naw chau a ni lem a nih. Chu chu ngai naw tienga ngai lovin, sawrkar mihai, ei committee ngaituotu pawlhan an hei fielna san chu a nih ti ka zuk hril lang sa nuom bawk a. Pathien ram ei na hung tlung sien la ti nuomna leiin, ei ram, ei hnam ti hi a suokna zana hril hlak chu kan ni hrim a nih. Amiruokchu Pathien ram hi mal khat mal hni bek hril ei ti tiin keini khawm Tripura rama ram thima ei missionary-hai lai kan nupain kan zu fe nghe nghe a, tuta Christmas tawng khan. Chuong ang tak chun vawisuna ei thupui, ei thupui, Power of the Gospel, Chanchin Ṭha thilthawtheina hmang hin ei ram, ei hnam, ei kohran, ei mipuihai lai hin Pathien ram a thar takin hung tlung sien la ti hi nuom tak zet a nih. A san chu Sam ziektun number 33 chang 12-a, Lalpa Pathiena nei hnamhai chu an hnam a ṭha a tihai kha, Lalpa Pathiena nei hnamhai ei ni tak leiin le chuong ang ei ni si chun Pathien Thlarau, Pathien in ei ni le Pathien Thlarau ei nia um an tak leiin khang khan suk por che loa suk thienghlim ding a nih ti hre zingin ei um dan chu Krista Chanchin Ṭha le inmawi zing ta raw se ti hi ka hei hril nuom a, tuta ka zuk hril tak ang khan, kan vote zawng ang chin ka vote ka zawng ta naw a, amiruokchu Pathien ram hi a ṭul ta em leiin vawisun hin chu mipui unauhai po po a thar takin Krista sipaia inpe dingin ei rengin fielna Pathien hmingin ka pek cheu a nih, ka lawm e. Vawisun Centenary kum 100 Christian ei ni ta a, ei tawi ti hril ka tih. Ei vang nei khawp el a. Kum 10 khawm la Christian man lo. Kum 1 hnunga thi khawm, upa tak tak khawm kha khan ei um a, vawisun hienga Centenary celebration a ṭhanghai hi ei vang nei ni ti inhre seng ila, inhre san seng khawm ka hril nuom a. Chun a chang chun kan phalam khawp el a. Pathien rawngbawlhai a nuoi tieng chunga keini iengkhawm ni bar lo hieng kan chung hi a dik ding am a na, hieng tieng chung le mi la dam ka ta. Ana chu, not as minister, as upa pakhatin tu ka hril ring a na, inphalam dam ka ti. Vawisun hi ieng leia kum 100 Christian ei nina ei lawm thei am ei ti inngaituo seng la ka nuom a nih. What do you feel today on this Gospel Centenary function? Let us put this question to all of us. Ei rengin in question ila, a san pakhat chu Pathien zar a nih, number one. Number two hi, vawisun hi ka hril naw thei lo pakhat chu, Watkin Roberts, a ropui maw? Ama hi a ropui. He is known as exemplary youth of Canada for our state. Chu chu ama hi Pathien thua ram thima fe a missionary a hung a nih. One. Ana chu, chu chau ni lovin, vawisun a naupa, a tunu, chenin vawisuna an hung uop thei ropui ka ti. A ropui maw? Ngaituo seng ro, a ropui a nih. Keini chu pastor or leader kan ni khawmin, kan nauhaiin keini hnung an zui thei am? Inngaituo seng ei tih. 100 years hnunga khawm, a pu ei ti ding, a pa ei ti ding, anni footstep an hung follow thei hi a ropui taluo a nih. Hi ngaituo seng la ka nuom a nih. Chun hi ka zo a nih. Ngaituo tak tak a tling a nih. Ka hril hlak a, kei chu ka ropui naw. Ana chu ka lungrila um kha, 1995-a America ka hang fe ve le, an bazar le an khawsak dan hang en khan, e khai, bazar hlak hi, eini bazar lam chu tho a tam a tam. Bala bal bawng le dawm ei ning ti ei chuan a me. Me zawr nupuihai khawmin bawng le ni chu bak a buoi sa. Anni ram ei hang en le, e khai, fak ding, benhe, mai, ram tin, tui, vapor ei ti mani, a naw le, glass hnuoia khan an se a, nik ngawi ngawi a hmu theina. Hienghai an hung tlan san a, missionary-in eini ram bazar khawm um lo, NEIJ um lai, ei ngaituo chun mission compound-a Rosted hai nupa dam chu sizo an me thei tawk. Anni buoi an hnik ve le, an ram a ṭhat ve le, mi khawsak dan le, mi'n Pathien thu an awi tak dan a ropui ti hi ka hang hriet suok nawk a. Vawisun eini chu, Churachandpur a inthokin, Tipaimukh-a transfer khawm harsa ei ti vang vang a nih. Pathien rama hna thawk ding chun anni chu entawn tak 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 a nih vawisun khawm. Really, we feel happy to see them. Till today, they have keen to see our state. For the glory of God. A ropui tak tak a nih. Chuleiin, vawisun centenary-a hin anni thu hi hril naw thei naw ka hre, ka hril le, ka hril le. Ka hung hril ve mei mei. Chun, Hmarhai hi hung ti ka tih. Senvon-a, Manipur pumpuia, Senvon-a Christianity hung lut hmasa tak a nih. Hmar biela Christian hung lut hmasa a, keini Guite biel dam chu a hnunung tieng kan na. Kan lo hmu phak ve tawk tawk thaw a na chu tun chu. A thaw dan dan, Pathien zarin. Nangni thaw dan ei ti ding a ni le, Pathien dit dan ei hang zui phak ve na mani ding. Pathien thu hi thaw thei dan danin ram thima dam kan thaw ve a. Kei khawm upa pakhat ka ni ve a. Ana chu, a changkai rak lo ni la khawm, khum pakhat chu ka ni ve a. Vawisun hi, unau Hmarhai, a hmasa takin a, unau laia khawm, a upa tak hi, a nauhai nek chun, ei ngaisang deu. Kan ngaisang deu a ni aw. In thaw sawl ngei ngei chun, keini khawm kan thaw sawl lem ding. Chuleiin ṭha taka in hung thaw ngai ni. Nangni hnung kan zui, in lam khawma, ṭha taka in lam chun kan zui nawk, kan lam el ding. Ropui ka ti ta lo ke celebration. Vawisun chief guest in chief minister pa le kei guest of honour in mi fe. Pathienin kei chief guest in a mi ruot a lo ni dai a nih. Ama ka lo. Pathien thil ruot le mihriem thil ruot a inang ngai lo. Pu Sumthangkawl ka hril le a mi lawmpui a, ṭha ka ti khawp. Inhawi ka ti. I feel happy that I am a chief guest in this occasion. Chuleiin mihriem thil ngaituona ni loin Pathienin a ngaituo a nih ti ka ti a. Ka tawpna dingin pakhat hang hril nawk ka tih. Tulai hi khawvel pumpui ei hang en chun ka tawpna dingin, eini rama khawm, Manipur-a khawm, India-a khawm, in the world, even ocean-a khawm, iem a na, agenda poimaw tak an hmang. This is my last point. Peace. Muonna, development. Khawvel pumpui an hnawt hi peace a na. Ana chu an la hmu zo naw a nih. Ieng leiin an hmu zo naw am a na, a san a nih. Khawvel pumpui zawng seng khawm, Pathienin a mi pek naw chun peace, there will be no peace in the world without God. Peace is with God only. Chuleiin, iem a chun a khawm thaw seng khawm, peace um chuong naw a nih. Ana chu Pathienin a mi hruoi a, ama didan ei khawsak a, Pathienin ei kuoma a um chun, there will be peace with us. Keini lai khawm, Churachandpur lem chu, hnam, I mean, hrang hrang ni ding po a. Ana chu, we are lucky that we know one each other. Ei ṭawng hi ei hre bawk. Hmar ṭawng chun kei Thangpu Hmar an mi ti le Hmar ṭawng ka hril a ni kha. Thadou ṭawng khawm ka thiem ve tho. Hmar ṭawnga pakhat a hril khawmin, a danghai po po khawm ei hre. Dangin, Kuki ṭawng, Haokip ṭawng, a naw le Paite ṭawng, a naw le Mizo ṭawng, Ramte, Vaiphei, Simte khawm ei hre tho vong. But there is something, ei mamaw pakhat a um a nih. Em, unity. Ieng leia unity ei va ta am a na, Pathien thu ei awi a na chu, a hmang tak takna ding danin ei hmang fuk der naw deu am a ni lo. A san chu Nagahai ṭawng an hre chak. Though they call themselves Naga, but they could not understand what each other, their language. Ukhrul ka fe, Risangin, Meitei ṭawngin thu, ieng da Tangkhul ṭawng hril naw am a na. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ, a ti. Chu ka ngaituona chu, keini tieng chu, inhre sa vong ka na, chuleiin unity ṭha takin preserve thaw ei tiu, ti ka ngaituona um leiin, vawisun centenary celebration-a advantage line, unity is strength an ti hlak kha, chu chau ni lovin, peace, ei rama inhawi taka ei khawsak ruol pakhat khat ei ni theina ding chun, Pathiena innghatin ṭha takin, tuta hnung chu centenary hmang thei hiel chu, nupa inngei mang naw ei um khawmin, in kir pha tuin inngei tak ding a nih. In sak le in khang, in ruolpa le inngei lo la khawm, vawisun a inthok chun, kei a hril lei ni lovin, centenary kum 100 celebration-a ṭhang thei kan ta, ina ka ṭhung pa chu, pakhat pa chu ngaidam ngei ngei chu Pathien hmingin, kum 100 lei ni lovin, Pathien leiin, inngaidamna, Jubilee khawm a ropui, Jubilee neka chung supreme celebration a nih ti hre zing ila ka nuom e. Ieng po chu ka hril thei ni sien la, vawisuna centenary, vawisuna ei gospel centenary celebration-a hunghai po po in rengin Pathienin malsawm che raw se. Chief guest-in a hung ṭan tlat el a, kei khawm tam naw sien khawm lawmman, centenary hminga present pek theina hi kum 100 hi ka la dam nawk ta si awm si naw hi kei khawm hung pe lei ka ti. Chairman-in hung la raw se. Lawmum ka ti ta naw a, Christian organization a function a hienga inkhawm hi hnoi ka ti ta naw a. Hienga Central Choir, la choir hai pahni le hienga en khat em ei ti ding, drama ei ti ding. Khang hai hi ka thei dan dan exam a ni pe ding ka ti. Amount chu hril dan ka ti na, kei chairman pa pawl kei. Thank you. Ei khuollien Upa Pu Thangchung ei lawm bek bek a nih. Tuhin Thanksgiving Prayer, Reverend Rosung Sinate, ko ei ti. Pathien kuoma ṭawngṭaina dingin. Ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu vana mi. Vawisun huna hin i ringumna dam, i ropuizie dam, i thilthawtheizie dam, kan chunga i inlangtir leiin lawmthu kan hril che. Hnam chuomhai le ram dang changkang lemhai kuoma khawm i chanchin ṭha hril thei dingin, vawisun huna hin tir suoka kan um theina ding le tirtu tam lem kan um theina dinga i Thlarau Thienghlim kan tharna revival ropui tak hung tlungtir dingin kan ngen che. Lalpa, inkhawm lohai mi dam ka. Vawisun huna hin hieng ang ngirhmuna mi ngirtir hi ropui kan ti naw thei naw a. Kha hmai la, minute tlawmte liem ta kan hmu ta angin, lu la hnamhai kha, thlarau bohmanghai la tua i mi siem ta leiin lawmthu kan hril che. Mi siem thar nawk peiin kan ngen che a. Vawisun huna khawm kan rawngbawlna, i Thlarau Thienghlim, i chanchin ṭha thilthawtheina a siem danglam. Keini lai Orissa inthawk dam, annawleh Punjab dam, annawleh hi North East-a hnam chi tum tumhai inthawk khawmin, hmel hmu thei an um lei kuomin lawmthu kan hril che. I ropuina dingin chuonghai chu kan Lalpa Isu hmingin kan hril che. Amen. Introduction and greeting ti hi introduction ko hmasa ngei ta. Organizing Secretary Reverend Lalneikhup Hmar introduction nei dingin ei ko ei ti. Ei unauhai, Jimmy Hrangate le Ashok Kumar Yadav ei kuoma an leiin ei lawm em em a nih. I am delighted to acknowledge the graceful presence of Shri Ashok Kumar Yadav, DIG BSF Churachandpur. May you kindly stand up. Secondly, Shri Jimmy Hrangate, Deputy Commission Commandant, BSF Churachandpur. Thank you so much for coming. Now it's the time for introduction and greetings. Firstly, David Norbury, General Secretary, Evangelical Movement of Wales, UK. May you kindly come over here and take your time. Honorable ministers, Minister zahawm takhai, honorable visitors, mikhuolhai po po, honorable guests, vawisuna khuolhai po po, brothers and sisters of ICI, ICI kohrana unaunu unaupahai, brothers and sisters from South Korea, unaunu unaupa South Korea inthoka umhai. We greet you in the name of the Lord Jesus Christ. Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Wales rama inthokin, inrengin, Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. I bring the greetings from the Evangelical Movement of Wales. Evangelical Movement of Wales inthokin chibai ka buk cheu. The Associating Evangelical Churches of Wales. Associating Evangelical Church of Wales. And Wales Evangelical School of Theology to the Independent Church of India. le Welsh Evangelical School of Theology a inthokin Independent Church of India. Our country is a very green country. Kan ram hi ram hring duoi la ni a. It has many rivers. Vadung tam tak a nei a. Many hills and mountains. Tlang le muolhai tam tak a um a. It is the country Watkin Roberts was born in. Chu chu ram chu Watkin Roberts piengna ram a nih. We have our own language. Ṭawng danglam tak kan nei a. It is the language Watkin Roberts spoke in his village. Chu chu ṭawng chu Watkin Roberts-in an khuoa a hmang hlak a nih. In the Welsh language, Welsh ṭawngin, the word for thank you ka lawm e ti chu is diolch yn fawr. Yes. Diolch yn fawr. We are happy that Watkin Roberts became a Christian in Wales. Watkin Roberts hi Wales rama Christian a ni hi kan lawm em em a nih. We are very happy that he brought the gospel here. Hi lai hmuna chanchin ṭha hung hril kan lawm hle a nih. But we are most of all grateful Nisienlakhawm chuong po po neka kan lawmna chu with you for this gospel. Hi chanchin ṭha leiin kan lawm a nih. The gospel of grace. Lunginsietna chanchin ṭha. God's kindness which takes away our sin. Pathien lunginsietna ei suolhai sawpfaina chu. God's kindness which sent Jesus Christ, his Son, to be punished for our sin. Pathien hmangainain Isu Krista a naupa chu ei suol ngaidamna dinga hung tir hi. God's kindness in giving us all new lives in Jesus Christ. Isu Krista hringna thar nei dinga Pathien thilpek hi. Our church was large, like yours. In kohran ang bawkin kan kohran chu a lien em em a. It is not now. Amiruokchu chuong chu a ni ta naw tuhin. We pray that you will do what we did not do. Kan ṭawngṭaina chu in thaw naw hi thaw dingin kan ṭawngṭai a nih. Continue in the faith. Ringna sunzawm pei dingin. Hold the faith. Ringna chu chel tlatin. Guard the faith. Pathiena ringna. Guard the gospel of God's grace and his amazing kindness. Pathien lunginsietna chanchin ṭha chu. Give yourselves and all you are and all you have for our glorious Lord Jesus Christ. In nina po po le in thil neihai po po Isu Krista ropuina dingin pe ro. Full of truth and grace. Ama chu thudik le lunginsietna a ni si. May I present to the ICI, the moderator, a token of our partnership. Ei inzawmna theina dingin hi thil ei moderator kan hlan ding a nih. Thank you, Pastor. Thank you very much. Now it's time to introduce Elder Dr. Dong Han Yo. Chibai. I have three brothers. They are all in India. Unau chanpui pathum ka nei a, India ram an um vong a nih. One is in Delhi. Pakhat chu Delhi a um a. Two is in Sielmat. Two are in Sielmat. Pahni hai chu Sielmat an um. One is on my right. Pakhat chu ka changtieng hin a ngir a. One is on my left. Pakhat chu ka veitieng hin a ngir. The other one is behind me. A dang chu. Just behind me. Yeah. I'm neither a good English speaker nor your language. In English ṭawng ka thiem naw a, chun nang in ṭawng khawm ka hriet naw bawk a. I speak in Korean this time. Korea ṭawngin tuhin ka ṭawng ding a nih. ICI 100주년을 축하드립니다. We want to give a big, big congratulations for your gospel centenary celebration. Hi Gospel Centenary Celebration hi lawmna nasa tak ka pek cheu a nih. Ka lawmpui cheu. 이 뜻깊은 행사에 참가하게 되어 영광입니다. It is a great honor to be here and participate in this meaningful celebration. Hi celebration umzie nei taka kan hung ṭhang hi kan lawm em em a nih. 한국의 PROK 초동 한신교회의 많은 분들이 함께 오기를 원했으나 사정에 의해 저희들이 대표로 왔습니다. Actually, in Korea, the PROK, the Korean Church of, Korean Presbyterian Church and Chodong Hansin Church, all those people wants to come, but we come here as a representative of Korea. PROK kohran a mihai, Hansin kohran, Chodong kohran hai a inthokin hung seng an nuom a, chun hung thei naw leiin an renga hai kan aw a nih. 우리는 이곳에서 오랜 친구들을 재회하는 기쁨을 누렸습니다. It is a great joy be able to meet our good old friends here. Kan lawm em em a nih, kan ruolhlui hai tam tak kan hmu leiin. 100년 전 이곳에 복음을 전한 분들의 수고로 대부분의 마을 종족이 예수를 믿게 되고 이웃들에게 복음을 전하는 일을 열심히 하고 있음을 잘 알고 있습니다. So 100 years ago, somebody came here and spread the gospel, and because of their great effort, most of the Hmar tribe become a Christian, and then now they spread the gospel in many different regions. Kum 100 liem ta khan chanchin ṭha nangni lai hung hrilna um a, nangni mipuihai chu Christian ni ta vawngin hnam dang la hre lohai kuom chanchin ṭha in hril hi a ropui. 인도가 다음 100년 내에 거대한 나라에서 위대한 나라로 발전하기 위해서는 If India wants to be a not only large country, we want to be a great nation. India ram hi ram lien tak chi naw loin ram ropui tak a ni ding a nih. 그 옛날 영국, 미국이 그랬듯이, 그리고 지금의 중국이 그렇듯이 그리스도인들의 역할이 절대적으로 필요합니다. As the Great Britain and also America did, and also now the China did, the Christians' role is big in their community. Britain le America ram a lien ang a lien a, China rama Christian a nasa tak hung lien ang bawkin India ram khawm Christian population hung lien ding a nih. 하나님께서는 사랑하시는 자녀들을 통해 복을 주실 것이기 때문입니다. God wants to bless all the community and nation through His children. Pathien chun hnamhai popo kuoma a nauhai hmangin chanchin ṭha a hril ding a na. 그래서 마을 종족의 미래는 대단히 밝습니다. So I do believe the future of our Hmar tribe is very bright and optimistic. Chuleiin Hmarhai in hmakhuo hi a var takin hmakhuo ding um tak a nghak cheu. 어제 저녁의 예배는 참으로 인상적이었습니다. So yesterday evening service was thrilling and very impressive. Zani zana program kha nasa takin a mi sukphur a. 미전도 종족에게 복음을 전하는 첫 사람이 되고 싶은 열망이 생깁니다. So I also want to be the first person who wants to spread gospel to untouched tribe. Kei khawm chanchin ṭha la hril nawhai, la hre nawhai kuoma chanchin ṭha hril, teirei pei taka hril dingin kan siem a. 지난 한 해 동안 ICI의 여덟 개의 선교 필드에서 107명의 선교사가 526명의 새 생명을 낳았다는 소식을 들었습니다. So I heard last year that among the eight mission field, 107 missionary baptized 526 people. Nikum khan mission field parieta missionary 104 haiin ringthar 526 an baptis a, ringthar an lak ti ka hriet a. 또한 네팔에 새로운 선교 필드가 열린다는 소식도 들었습니다. I also heard they will start new mission field in Nepal. Nepal-a mission field an inlut ṭan ding a nih ti ka hriet bawk a. 참으로 가슴이 뛰는 일입니다. It is so thrilling and exciting. Chu chu nasa takin mi chona mi chawk phur a nih. 우리는 이 가슴 뛰는 일에 참여하고 싶은 열망이 있습니다. We want to participate this great work and thrilling event of this mission work. hi chanchin ṭha thedalna rawngbawlna hin keini khawm hung ṭhang ve kan nuom a nih. 우리 교회는 올해부터 최소한 10명의 선교사를 지속적으로 후원하고 싶습니다. Our Sinam Church wants to support minimum 10 missionary from now to the next many years. Tuta inthok le kum tam tak la hung ding a hin Sinam kohranin missionary 10 hung ṭhangpui kan nuom a nih. 하나님께서 이 동북부의 그리스도인들과 특히 ICI 교단에 인도를 깨울 소망을 주실 것을 믿으며, I do believe through all the Christians in Northeast and through the ICI, God will awake this great nation. North East India kohran a thiekin ICI hai inthokin India rama mipui tam tak hai thlarau tieng hringtharna an intlun ka beisei. 이 종족에서 수많은 왓킨 로버츠들이 일어나 전 인도가 하나님의 부르심에 응답할 날을 기도합니다. We do pray that one day there are another thousands Watkins Robert stand up and evangelizing whole India. Watkin Robert ang 100 nangni lai inthokin in la fe suok ka beisei. 이것이 복음의 힘이기 때문입니다. We do believe this is power of gospel. Hi hi chanchin ṭha thilthawtheina chu a nih. 이런 말이 있습니다. There was one story. Hi hi chanchin pakhat hril ka nuom a. 당신의 꿈을 이야기해보라. 그러면 내가 당신이 무엇이 될지 이야기해주겠다. Tell me your story and I will give you answer in what in your question. Repeat again, please. Repeat again, please. Repeat again. Tell me your dream, and I will tell you what is answer of that question. In mang mi hril unla, a donna hrilfiena keiin hril ka cheu. 여러분의 꿈을 이야기해 보십시오. 그러면 제가 여러분의 미래를 이야기해 드리겠습니다. Tell us your story, and I will tell you what is your future looks like. In chanchin mi hril unla, in hma tieng thil ieng ang am hung tlung ding hril thei ka cheu. 목적지가 없는 배는 결코 목적지에 이를 수 없습니다. The ship which doesn't know their destination, they cannot reach their destination. A hma tieng an fena hre nawhai chun an tlungna ding an tlung ngai nawh. 하나님 안에서 가장 크고 담대하고 무서운 목표를 세우십시오. So build great, great purpose and destination in Jesus Christ. Isu Krista hmingin hmathlir sei tak, thil ropui tak thaw tum ro. 그리고 그 목표를 복음의 힘에 실어 보내십시오. And send that dream on that ship of the gospel. Chu chu chanchin ṭha. Send that dream on the gospel ship. Okay, okay. Ringna lawng, chanchin ṭha lawngin chu chu in vision chu phur suok tum ro. 그것이 반드시 이루어진다는 것보다 분명한 사실은 이 세상에 없습니다. So, it is true, and all those dreams will come true when we believe and we start to practice. Chuong ei vision, ei thil tumhai po po chu i ringna nei ei ṭan chun a hung tlung ding a nih, a hung indik ding a nih. 아주 좋은 파트너 교단과 신실한 형제들을 주신 하나님께 감사드립니다. But we thank God, for God give us great mission partner and faithful brothers and sisters in Christ. Isu Krista mi ringum unaunu unaupa le kohranhai ringum tak rawngbawlpui ding ka hmu cheu leiin lawm ka ti a. 한국에 있는 친구들의 사랑과 인사를 전합니다. I want to convey the love and greeting from the friends in Korea. Korea inthok, unauhai inthokin in renga kuoma i chibai ka buk cheu. 다시 한번 축하드립니다. Once again, we congratulate you. Tuhin chibai a tharin ka buk nawk cheu a nih. 미래를 향해 함께 나아갑시다. Let's go together for the kingdom expansion. Chanchin Ṭha an dar hratna dingin ei rengin ṭhangtlang ei tiu. 주님 곧 다시 오실 것입니다. That Jesus will be back again very soon. Isu Krista hung nawk vak ding a nih. Hallelujah. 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 We have brought some gift from Korea. This time, I Korea inthokin thilpek pek nuom cheu ka nei a. Oh, thank you. We brought some towels and beam projector for education. You can see movies and presentation everywhere. Present towel iemani zat le beam projector ka hung chawi a. Chu chu pek ka nuom a nih. And fund for new mission field. Mission field a dingin pawisa cheng 100,000 ka pek ding a nih. And for ICI Kohran. Small gift for ICI. ICI Kohran hmang ding le. Prayer Mountain. MPT Prayer Mountain. Rural Health Care Center. Rural Health Center. For Sielmat Bible College. Sielmat Bible College. For ICI scholarship. Le ICI a Bible inchukhai. Thank you so much. Ka lawm. Ka lawm e. He's my another brother. We have already introduced our Canadian friends, Watkin R. Roberts family. Now it's time for us to introduce our brother from Seoul, South Korea. I will call their names and please come over here so that we may be able to hand it over some of the gift that we have for you. Korean friends, Elder Dr. Dong Han Yo, please, we have to stand again together. Reverend Dr. Ko Hae Sung, Korea. Elder Shin Yong Yu, please come over here. And Mr. Kim Kyu Han, oh, Kim Kyu Han, Deaconess, and Mrs. Min Kyung Jae and Kim Soo Kyung. 대단히 감사합니다. 환영합니다. Inkhum ro le. Oh, sorry. Now it's time for us to introduce British nationals, our friend from Britain, Reverend Dr. Gareth William Edwards. May you kindly stand. Yeah. Reverend Dr. Gareth William is the chairman of Evangelical Movement of Wales, UK. And this time we are being blessed that he will be preaching to us tonight. Please be seated. And Mrs. Sherwin Edwards, the better half of Reverend Gareth, may you kindly stand up. We welcome you, and Thangsuopun will be given. May you kindly stand, Brother Gareth and Sherwin Edwards. And Brother David Norbury, who have already said the greetings. Brother David Norbury is the General Secretary of Evangelical Movement of Wales, UK. We have two Americans. but already they are given, Elder Chu Dong Han and Reverend Dr. Yu Dong Yu. And our friend from Myanmar, Reverend Lalpian Thanga. Reverend Lalpian Thanga, General Secretary, Independent Church of Myanmar, Tahan. May you kindly come over here. Unaupa Reverend Lalpian Thang, ICM General Secretary, Myanmar ram mi. Reverend Richard Howell, he would be one of the speaker this time. May you kindly come over here. Reverend Dr. Richard Howell is the General Secretary of EFI and Asia Evangelical Alliance. He is MA, BD studied at Canada and PhD in Holland. Thank you, sir. And our brother Joel, Joel from Delhi, he will be preaching tomorrow. Reverend Joel is the director of Light Foundation, New Delhi. Now we have some more very special friends from Orissa. Orissa-a inthokin Kandhamal State-a inthok naupang le ṭhuoituhai hung suok hai sien la. Number 1, Pastor Biswajit Pani. May यहाँ पर आइए। We have eight children, orphans, from Orissa because of the Christian persecution in Orissa. Their parents have passed away. Their children are here with us. Smita Panik, Mr. Rajiv Pani, Rajesh Diwal, Nitesh Dayal, Himanshu Dijal, Mukesh Dijal, Mr. Junesh Dijal, and Mr. Nishan A. Pani. यहाँ पर दिखाइए, मुख दिखाइए, please. Anni hi hi taka celebration hung ṭhang dingin ei fielna nan hma ei lawm em em a nih. There was great persecution last year in Orissa, and their parents were killed by the non-Christians. Smita is not there? Okay. Smita, may you kindly come over here because she is the leader who brought the children. Ei speaker hai, hnam dang deua mihai ei hei introduce ta. Tuhin Reverend R. Hmar, Pu Rothanglien, IAS officer, missionary dinga inpe, Diphu-a rawngbawl um, speaker dinga fiel an ang na hung a lo mui tia. Hma tieng hung sien la, Thangsuopuon hla nei ti. Reverend Dr. H. M. Songate, Shillong, hung bawk sien la, mi hung pek sien la, hi takin, ti la pek. Le tuhin Reverend H. Chungthang Ṭhek, mi hung pek sien la, voituka thuhril ding a na. Speaker pakhat a ni nangin, Thangsuopuon. Watkin R. Roberts, Pu Saptlangval, 1886 to 1969. Pioneer missionary and man of God who first brought the gospel of Jesus Christ to Senvon, South Manipur on 5th February 1910, and thence to other parts of Northeast India, Myanmar and Chittagong Hill Tract. Gospel Centenary Celebration Committee, Independent Church of India, Sielmat, February 5th, Churachandpur, Manipur. And Reverend R. Dala. On behalf of Reverend R. Dala, I would like to call upon Mr. Lalthanchhuanga Tonsing, who is the grandson of R. Dala. R. Dala tupa Pu Thanchhuonga a nih. Pu Thanchhuonga hi Pearson Lal a nih a. An nupain an hung ṭhang thei leiin ei lawm. Chun a pathumna dingin Pu Kamkhawlun Singson, ama um ta naw sien khawm a tupa Henry hung la dingin ei hang fiel a nih. A dawta Pu Lungpau, thi chil ngama chanchin ṭha hril dinga Pu Robert hung zuitu, a latu ding Pu Paulienlal, Pu Lungpau tu, a tupa a nih. A dawta Pu Thangkai, thi chil ngama Robert Senvon chen zuitu, a latu dingin Pu Kaizalal a nih, ama hi a tupa a nih. Upa Hranthanga aia latu ding hi Pi Lalremzovi a nih a, ama hi a um a maw vawisun, a um chun hi tieng hung sien la. Pi Lalremzovi, ama hi Upa Hranthanga tunu a nih, Imphal-a um a nih tu hi. Ei lo lem em a nih. Chun Pu Vanzika, native missionary, latu ding Upa Zarzoliana, Saitual-a inthawk a nih. Ama hi Pu Vanzik a tupa a nih. Chun Pu Savawma. Pu Savawma. A latu ding Upa Chauthuama. Upa Chauthuama hi Pu Savom a naupa, pasal 12 hai laia parietna a nih. Tuhin Saikot an suokin an um a nih. Pi Thomi hung sien la, Pi Thomi hi Pu Thansingpuia a nau a nih. Pu Thansingpuia nau pariet a nei a. Ama hi a nau nuhmei la dam sun a nih. Ama chau dam ka nih. Chun Reverend H.K. Dohnun, a latu ding Doctor H.K. Laldinpui Fente, Associate Professor, Department of Psychology, Mizoram University. Ama hi H.K. Dohnun a tu a nih. Tangka tam tak sengin a nih, a lawm em em. Chun Reverend Thangngur, ei hla kungpui, latu ding Reverend Lalngailen, ama hi Pu Thangngur a tu a nih, Douglas High School neitu a ni bawk a nih, Reverend Lalngailen. Doctor H.S. Thanglung, a naupa Pu Thanglur, a naupa Pu Thanglur hung sien la, hung lak ding a nih. Chun tuhin Reverend D. Rolngul, Reverend Darsanglen, Distinguished Leader, hung sien la. Chun ama in a lak zo hin. Reverend Taisen, Reverend Taisen aia la ding Pu Hosan Rengkai. Pu Kasan hi Reverend Taisen a naupa a nih. Lawm e, Pathien ropui raw se. Amen. Tuhin Reverend Hrangtawnlien, ama aia la dingin Pi Thangtluoi, Pu Hrangtawn hmei hung sien la, mi hung la pek raw se. A hung mek hi vawiin. Chu hmain, ei pek hmain, midang ei lo pek ding, midang ti chun damtea a kiena leiin a hung lawn hrat thei naw a. Reverend Doctor Rochunga Pudaite, Reverend Doctor Rochunga Pudaite hi vawisun harsatna ṭhenkhat leiin a hung thei naw a. Amiruokchu cheng 10,000 thawlawm khawm a hung pek a. A naupa ngei John Pudaite, an nupa an hung ngai lawm a nih, John Pudaite. Amen. Le kha po kha, vawisuna ding chun recognition ei thaw. Memento sunzawm ei tih. Memento hang sunzawm ei tih. Doctor Chaltawnlien a maw le Pi Lalrensang a maw, an pahni ngeiin mi hung pek hai sien la. Pu Chaltawn hi Gospel Center lawmna dinga vision ṭha tak nei, Gospel lawmna hlawtling theina dinga thei tawpa ṭhang a backbone a nih. A nei le nei naw, an hman le hman naw khawm dawn loin, cheng 250,000 vel zet hung pek ta. Mimal thawlawm thawa chu ama hi a thaw rawn tak a ni nih. Chuleiin chun ei lawm em em a nih. Tuta mikhuolhai phur rawn ding khawm motor petu nih tuhin. Pu Chaltawn hai nupa kuoma ei inhlan a nih. Le a dawt nawka Pu Darsemlien, New Delhi, Pu D Ruolngul, Darsemlien Ruolngul, Delhi a inthokin. Pu Darsemlien hi kohran inreng lai taka Shillong-a hmunhai min chawpuitu, Bethesda Center-a khawm pastor an um ve a, an hmang ding motor petu a nih a. Ama hi ei ta dingin ṭangkai em em a, recognition thu le zawng khawmin thei tawp ang hla thu hai lai mi nih, ei lawm em em a nih le. Tuhin Reverend Chungthangṭhek le Pi Lalchawilo. Pu Hrangtawn hrietzingna dinga anni hi Centenary Guest House-a an nuoi tel senga bawltu, fund zawngtu tak a nih ama hi. Chuleiin chun an nupain hung hai sien la, la ro hai se. Tuhin Doctor L Fimate, Doctor Lallukhum ti ei hriet bawk, ama hi Director, RIMS Director a nih. Mi hung pek sien la hi taka hin. Eini hnama hi Centenary na lawmpi em em a nih. Chun tuhin Canada-a inthokin Brother David Roberts, may you kindly come over here and receive what we have prepared. Tuhin Mrs. Evelyn Mary Roberts, Evelyn. Yes. As we celebrate this important milestone in the history of our church, we deeply appreciate your valuable presence in the Gospel Center celebration during February 5th to 7th, 2010. Tuhin Elizabeth, Mrs. Elizabeth Kikuchi, hung pek sien la. Yeah. Chun Koko Kikuchi, may you please come here. Koko Kikuchi. Chun kha po kha hun tawk el sien la tuta ding chun le ka lawm e. Inhmaw taka thil ei thaw ni leiin in mi hrietthiem ka nuom. Thank you. Tuhin Pathien malsawmna changa thuhril dingin Reverend H. Chungthangṭhi ko ei tih. Hallelujah. I don't know whether I should say I'm so glad to accept this or not. I think I'm punished today. Vawisuna thuhriltu dingin mi ruot hi ka lawm am ka ti ding, ka lawm le a chu hremna ka ngai a. Ka ru po po a nawi vawng ta. Hung raw se. Ei hotupa Upa Pu Zathang hi kan hril nuom chu vawisunin minister a na a hung el chief guest a hung ni loin Imphal Mission Compound biekin kan bawl lai khan 97 khan ama hi MLA a tling naw ṭum khan vawk mal kan zu zawr a, 1000-in a mi inchawk pek a nih. Vawisuna 100000 nekin tam ka la ti rawp a nih. Ei kut beng ei tih. Ka lawm hle a nih. Ei inkhawm a sawt, kum 100 hmang ei ni leiin a sawt a nih. We welcome one another, welcome our guests, but now the time to welcome the Holy Spirit. Welcome ei thaw rawn ta la ta, Thlarau Thienghlim welcome ei ta. Hallelujah, voi thum vawr ei ta. A thisenin a zo naw naw chu hrut ta ei tih. Okay. Hallelujah. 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 Unauhai, vawisuna Pathien sin thaw hi a mak a. Hall-a um nekin tuola um ei tam lem a. Hall bawl a lo inhawi khawp el. A dai zai a nih. Hung nawk raw se. Vawisuna thuhril ding hi ka lawm a chu. Ka hril tum po po ka hril ta naw den leiin. Shortcut. Shortcut of shortcut in ka hung hril ding. Today, as the time does not permit me to give all the message, I'll speak in shortcut of shortcut. The power of the gospel ei ti hi iem a na ei ti chun, electric power ei ti hi a bulb a ni naw a. Generator le a khawla inthoka current hung kha power a nih. Ei gospel thilthawtheina ei ti hi iem a na ei ti chun a thu a nih. The power of the gospel is the word of God. Pathien thu hi a nih a poimaw tak el chu. Johan bung 15 chang 7 chun, nangni keima in um zing a, ka thu nangnia um zing chun, in dit dit hni ro, in ta dingin thaw in um pei a tih. If you abide in me and my words abide in you, ask for whatever you wish, and it will be done for you. My dear brothers and sisters, today I like to speak about the word of God, the gospel. The content of the gospel is the word of God. You know, if we turn to Isaiah chapter 5, it says, "Let me sing for my beloved my love song concerning his vineyard. My beloved hath a vineyard on a very fertile hill. He dug it up and cleared it of stone, planted it with a true vine. And he built watchtower in the midst of it. And he wrought a wine vat in it. He expected it to yield grapes, but he yielded with wild grapes. What more I to do for my vineyard, that I have not done it? When I expected it to yield grapes, why did it yield wild grapes?" Voituka ka hril nuom chu, Isaiah bung 5 en chun, Grep indik takin ka phun a, a hung ra phingin a pu pan a hung ral a. A ra ka beisei ve le. Iengtin za hi ngak mei la mana. The Lord said, "I expected justice, but a bloodshed, righteousness, and heard a cry." Vawisuna sap ṭawng ka zuk hril met met hi, ei ruolhai nuoma ui chungan chung li ṭha ka ti naw. Chuleiin ei Mara gospel ei ti huna ti tak hai. Sap tlangvalin February ni 2 nei tia Senvona gospel a hung phun a nih. Working Robert has planted a true vine, a gospel in Senvon in the history. A ra chu vawisunin eini a ra hai ei ni ta. A pu pan ei ra am, a takin ei ra. Amen. Inthlengna khop hlak an naw a, awn tem ka thaw ding. Unauhai, vawisunin ieng leia a pu pa mana, a mu an dik sia, a ra an dik naw ni chun, khawlam an a fel nak mani. Chuleiin gospel ei ti Pathien thu ni. Pathien thu hi a um ta naw chun, Isu chun ka thu nangni a um chun. Jesus said, "If you abide in my words," the words of God is very important. Vawisunin kohran chei bo naw. A ra chu Pathien thu hi kohran a um. Chronicle pahnina bung 18 ei tiem chun, Jehoshaphat le Ahab an inpawl ṭha a. Ahabin Jehoshaphat kuoma chun Ramoth Gilead hang do ei tih. Jehoshaphat chu thlarau mi mit varna nei a nih. Ama khawm el thlarau mi khawm ni la, i ruol i zawmpuihai an ṭha naw chun i la buoi nawk tho ding. Jehoshaphat chun hieng hin a ti a. Ahab chun, "Well, let us go to battle against Ramoth Gilead." Then the king Jehoshaphat said, "Okay, we can go, but let us inquire first for the word of the Lord." Pathien thu en phawt ei ti, Lalpan rem a tiin. A thum lo a, phur thu a va tawk a Jehoshaphat. Chu chu thlarau mihai um ta. Aw, ei ramin chanchin ṭha hung lut a. Sim le Maran dara grep hrui indik tak chawng um a. A pu pa nei ra lam tiin en a ṭul de. Pathien thu um ta naw chun a pu pan ta ni. Chutaka chun, let us inquire first the word of God. The king gathered the prophets together, and they were about 400. 400 a ko khawm a. Shall we go to battle against Ramoth Gilead, or shall I refrain? Ramoth Gilead ei do ding am a, ei do naw ding a ti le. Zawlnei 400 hai chun, "Go up, for God will give it into the hand of the king." Hang do rawh, Lalpan Ramoth Gilead a mi pek ding a nih. 40 ruol chun 100% in lal chu hang do rawh an ti. Ana chu thlaraua mit varna nei Pathien thu la kawl Jehoshaphat a um a, chuong pa chu, "Is there no other prophet of the Lord here of whom we may inquire?" 40 prophets said to Ahab, "You go up and battle against Ramoth Gilead. The Lord will give him in our hand." But the king Jehoshaphat was not sure, and he said, "Is there no other prophet of the Lord here whom we may inquire?" Jehoshaphat was not convinced by the words of the 400 prophets because they are false prophets. Zawlnei indik naw 400 hai chun Inthuruolin resolution pass hai sien khawm, Pathien thu um ta naw chun ek ṭawng a ni ringawt. Assembly-in pass vawng hlak inla khawm, Lalpa thu a ṭhang ta naw chun hi gospel hi kal a chawi thei chuong naw. A le, Ahab chun iem a ta? Zawlnei pakhat a um a, chu chu. Yea, there is one prophet, Micaiah, son of Imlah, but he never speak in favor of me. Therefore, I don't like to inquire about my future. Ka hma tieng ding kan dawn nuom naw ta. Jehoshaphat-in ko ro, ko ro. Jehoshaphat chun mi a tir a, Mikaia kuoma an hang tlung chun, zawlnei 400 hai chun hang dawr an ta, an ti angin nang khawmin hung hril ve rawh, an ti a. Zawlnei Mikaia ṭawng ṭha ka ti chu iem a ta? Ṭawng dang ka tiem rawn zeu zeu a, a sap ṭawng chun, "As he live, whatever my God says, that I'll speak." A danga chun, Lalpain ka baua thu a sie naw chu hril naw ning a. Chu chu zawlnei chu ti. Saw 400 hai chun an nuom nuom an hril a. Ama chun chu, "I only speak what the Lord has put in my mouth." That is important. Tu thuhril am an ti ta? Mika thuhril an ti ka. Awle, hun nawk sien la. Samuel bung 1-na, Samuel thawn khatna bung 15 ei tiem chun, Pathienin Saula kuoma fe la, Amalek mihai va hne rawh. Ka mi hung lai khan a lo chawk buoi leiin va that vawng rawh. Go and attack Amalek and utterly destroy all that they have, do not spare them, both men and women, child and infant, ox and sheep, camel and donkey. You should destroy them. This is the word of God. Tieng laia zirtirhai an hrat bek bek a, anni thu an hril an naw, Pathien thu an hril an. Tulai ei thuhril tam tak hi Mizoram-a mi panin thu hril a. Ei ruolhai Mizohai khawm sawisak met ka ti. Mizoram-a pakhatin thu, Mizoram-a mi pakhatin thu a sawi lo. A sawi rei tawk khawp mai a. A sawi kha duh tawk, a sawi khan ngaituo chuanin Pathien thu ka tlem a ti em em a ni ang chu. Kan thusawi hi a ṭhat lai um chuanin Pathienin zawng se malsawm raw se. You know, one pastor speaks more than 1 hour. He speaks, he goes on the story. At the end of his sermon, he said, "If there is any the word of God in my sermon, let the Lord search and bless." Zawng sien la malsawm raw se. Zirtirhai thuhril ka tawi em em, ieng dam Lalpan mal a sawm. Zawlneihai khan iem an hril a, "Here is the word of God." Anni thu an va hril ngai naw. Mi suklawm tuma thuhril khawm an ni naw. Chuleiin unau dittakhai, vawisun hin Saula khawmin Amalekhai a va do a. Saul, Pathienin a tir a nih. Lal Saul, King Saul. Ana chu, he spared the king Agag, the best of the sheep and of the cattle and of the fatlings, the lambs and all that was valuable, would not utterly destroy, but only he destroyed those who are despised and worthless. A ṭha naw po a that a, a ṭha an la lak le, beram thau ṭha ṭha hung chawi la. God rejected Lal Saul kha a hnawl a nih. Pathien thu hmang naw le. Unauhai, ei gospel va poimaw de aw, kei khawm ka ngaituo hlak a. Unauhai, nangni nen kei ka ngaituo zuol chu. Rawngbawltu ei ti le Pathien thuhriltu ei ta, ei gospel an dik tak am ei la sawi a ni aw. Hi Pathien thuin thu hril a nih. A poimaw em em a ni aw le, fe nawk pei ta tawp tum ei tih. Elija kha Karmel tlanga maichama um lai khan a ṭawngṭai hin a ti nih. Aw Pathien, i thuin, Lord, God of Abraham, Isaac and Israel, let it be known this day that your God in Israel. I am your servant. I have done all these things at your binding word. Hi ṭha ka ti zuol a nih. I thuin, i thuin hieng maicham hi ka siem a nih. You know, then the Lord, the fire of the Lamb fell and consumed the burnt offering. Lalpain chu maicham chu dawn chu thu. Peter-in a hlawsam a, nga man naw lai khan, Luka bung 5 khan, Isu'n lawng chang teng teng rawh a ti khan, zan khawvarin kan deng a, kan man naw. I thuin lenhai deng kan ti ta. A hlawtling. Awle unau ditakhai, vawisun hin Tirko Paula'n hieng hin a ti a. Krista lunginsietna zara kotu cheu kha chuong ang lawma chanchin ṭha dang tienga inpakai hi mak ka ti nih. Keini amanih vana inthoka hung ṭum vantirko khawmin amanih, chanchin ṭha kan hril cheu ti lo kha chu chanchin ṭha dang hrim hrim lo hril sien la cheu, ṭawngse phurin um raw se. An leh tuin mihriem suklawm tum am kan ni, Pathien suklawm? Annawleh mihriem laia thlak hlum tum am ringawt am kan ni? Lo ni inlang chu Krista suok ni naw ning a. Tirko Paula'n a khekpui kha, a thiemna kha khekpui naw. Nuisat um deu pa dang hril lang, ei phing a ṭam ta deu a. UBS ka hung zo tir khan, thiem rak lo Greek ṭawngin thiem inti ka na kei hi. A Greek hai chun hre naw nai ka ṭawng hi. Kei um ka hriet chu. Marka hi Greek ṭawngin kan let zo a, Rom bung 1-a ka bung 8 chen kan let leiin. Ka hung kir hnung khan Greek Bible ka pai a, Haokip hai lai thu ni la ka fe a. A umzie um naw reng. Thiem ṭul reng reng lo. Ka zuk hril nuomna san chu unauhai, Tirko Paula'n a khekpui, a education an a hril. An Gamaliel ke bula an chuk dawk kha a hril an naw a. A thiemna a, a thiem dawk university a hmu kha hril an naw a. Damaska khaw kawla Lal Isu le an intuokna, the power of the gospel kha a khekpui. Chu chu chanchin chu poimaw ka ti em em. Chuleiin eini khawm vawisun ni hin ei centenary lawm hi ṭha. Khai le. 910 ei hril, ei hril a ṭha, hril hril ei tih. Kei tuta zinga inthoka ei hril ṭan dinga ka dit chu, a tharin ṭan ei tih vawisun hin. Kum 2010 February ni 5 hi centenary kum 100 lawm el chau ni loin ei inṭanna ni ni raw se. Sipai ṭhang ta si lo. China kapa ka fe a ti ti kha chu tu khawm an chi ta naw. Republic Day ni khawm khun pension a inza nuom sipai kan za, I respected the retired army men hai. Ana chu field-a kuin an hang lam a, mi lungril a tawk bek bek le, rifle chawi lo hai a. Pu pu lam an lo tan zo. Right? An dik am? A lam ei nung ti tal la. Ana chu bel khawm la bel chak lo. Silai le lam chu mi'n an chi ni. A lam bawk, silai a nei bawk. Vawisuna lam ei khawm lam, zana chu tu tang reng renga ka ning intel khawvela ka la dawng naw. Ka ning khawm an i pan. Zana chu chu chu, sap ruol khawm baw hlu bawng ei ti. Kei Pathien inpak ka nuom a nih. Pathien inpak ei ti. Vana khawm Lal Isu hma chu mi thienghlimhaiin an lallukhum an sie ni ka ti. Aw, vawisun ni ei gospel hi va poimaw lawm lawm de aw khai. Ralthuom nei hi ni hnena ropui tak. Chuleiin nakie ta ei chief guest-in inngaidam tuoi tiu ti dam va pui de aw. Ni khat ni lai khan, tu rawt khawm ni lo, tu thaw khawm ni loin, Rengkai Lalnu le Siel kan kei a. Ka ngaituo le Siel angin an sawi ti kha la hung inlang a. Dan hi chen chen. Ana kan tum chu Makedonia kona kan ti. Siel hi ral lai po po a, an fe tak a na. An fe tak a na, Pathien a hmang a, a hlaw rawn a ni aw. Unaupa Siel Bieksang an hung tuok a nih. Tuhin Paul-an, "I am foolish for Christ, because he made me foolish." Krista leia mi invet ka nih, invet thei loin mi sie a nih. Invet ti hi, ngam nuom hawma um ang zawnga invet a ni nawh. A dang ngaisak ta loa gospel chauh invuoi hi invet tina a ni chu. Chuleiin ka ngaituo chan vawisun hin, aw, ei kum hi kei ka lawm a. Ei celebration el chauh hi ka lawm naw vawisun ni hin. Zinga inthoka hun thar hmang dinga Pathien mi pek hi lawm ka ti a nih. Sangkhat kuo sawm tieng khan ei lungril fe ta naw sien la tuta inthokin. Kum 2010, February ni 6-a inthokin mi tiem ta nei tiu khai. A tar khawmin ka tar ti naw ro, tlangval khawmin tlangval, nunghak naw. Ei gospel hi full in, powerful in fe ta raw se. Kelkang khuoa revival tlung laiin Bible a la um naw leiin a dai naw an ta. An hlim ta lo bek bek el a. Vari hawsa le rampal vasa a tui ber an ta an tiem a. An ṭap zui. A Bible la an let lo hai pi chu. In tin an lut a. Isun, mi zui ro, mihriem mantuin siem ka ti cheu a ti e, an va ti ni, thu nei hi tlawm ni chu tirkohai chun an ti ni. Kei khawm Kelkang revival hi a lekhabu ka tiem a nih. Chutaka mihai chun, Isun mihriem a fak hlak a maw, a ni ti le. A changin a fak zeu zeu an ti. A chu khawm chun gospel an dar a ni chu ti. Em ni ta number one. It is not only the word of God, but the person who spread the gospel is important. Bawngsa um a, a suong dan, a suongtu a poimaw. A sa um ringawt a, a suong dan an dik naw chun ei fak thei chu. A suongpa'n a zir naw chun fak tlak a ni nawh. Min vetin suong sien fa pei chu naw. A tawpna dingin minute 15 chau ka la hril a chun chin la. Gospel ei ti, why the gospel is so powerful? Gospel powerful ei ti hi, a chawitu pa nun thienghlim dungzuiin sin a thaw. A hriltu pa le a sukdartu pa kha, a nun a thienghlim chun hril tam a ngai naw, power a nei la nih. Puon var tak chu khai ta u. Ka var a men ro ti ngai naw, en suk. Tu a min nunghak tlangval an hung inchei a, tar chu ei hmu pei chuong le an thei ta lo ding. Pa pui pui kun chuong chun hmu nuom lem a nih. Em a na, an fai a ni ka ti. Pitar kawngkawi ti bura sipel hung sien tun mi en en ti. The image of the servant of God. Image of the person who brings the gospel to. A poimaw em em. Chuleiin vawisun ni nei ni khawm ei gospel hi. Vawisuna thuhril hun a tawi poi ti naw ro. A tawpna ding a ni naw, zan tieng rapture um ding khawm a ni naw. Zinga inthokin ei hril tak tak ding. Zana lem chu chu chu. A ropui ding. Hall-a um nengin tuola um an tam lem. Hall bawl an hoi ka ti ang khan. Indar raw se chanchin ṭha vawisun hin. Unau ditakhai. Hi gospel hi, the gospel is the word of God. England rama, Wales rama, an hriet hril ta naw ning a. Ei phak chin te chu fe a, an biekin an khar an ti chu, khar ngei naw ni hai. A building a um a Pathien thu um ta lo pi chu. Cinema hall khawm a lien khu te. An khar ta khu te Kampu cinema khawm. Pathien thu um ta naw pha chu ei biekin hai kui na ke le. Wales ram an khar ang khun community hall-in an la thaw ding. Sawrkarin bawl bawl a ngai naw. Chuleiin vawisunin aw gospel neitu ei vang ning e. Hi Pathien thu ei poimaw a nih. Hi Pathien thu ei um ta naw chun a ruok ei ni ding a ni leiin. The word of God is so important that we should spread the gospel. Jesus said, "You go and preach the word of God." Isu Kristan fe la Pathien chanchin ṭha hril ro ti a nih. Lalpan in rengin kei khom ṭhangin mal mi sawm raw se. Ṭawngṭai ka ti. Lalpa kan lawm teh aw, i thu ropui tak kan hmu leiin lawmthu kan hril che a nih. Mihriem hi kan poimaw, building a poimaw, ram a poimaw. Ana chu Pa, kan poimaw tak el thilthawtheina chu i thu hi a ni e aw. I thu hi keini a um chun in dit dit ni ro mi ti leiin lawmthu kan hril che a nih. Ropuina kan hlan che. Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Reverend Chungthang hi a hmel chu khom a ṭha, a thu hril tawi khom lo thei mai lawm le. Chun nakie va ei khuollien khan Central Nuhmei drama thawtuhai le 1000 Voice le chun 1000 Children Voice hai in insem dingin cheng 10,000 a pek cheu a nih. Chu hi Pu Sam Pu Sem. Chun chu chu bak ei khuollien khan tuta centenary lawmna ding hin cheng 50,000 mi pek sa bawk a nih ti chu hei Pu Sem. Tuhin kohran ṭhuoitu top leader hai kuoma chawimawina an hlan ding tlawmte um leiin organizing chairman le secretary hun lei ve ngei ti. Tuhin kohran hotu tam tak ei fe la, kohran pakhata ṭhuoitu bik hai, an hming hang tiem ka ta, an hming ka tiem hai hi stage hma tiengin hung pan pek nghal hai sien la. Chun GCC committee member hai hung thla bawk hai sien la, chuonghai chun Thangsuopuon ngainatna thilpek ei hang pek nghal ding a nih. Pakhatna dingin Reverend T Zanglun, Executive Secretary ECA, hi tieng hin mi hung pan pek sien la. Reverend T Zanglun, Executive Secretary ECA. Chun Reverend L Sada, Reverend L Sada, General Secretary ESCC. Pathumna, Reverend Khamkholun, General Secretary EBC. Reverend Khamkholun, an lo ṭin ta a nih. Reverend L Sada, General Secretary ESCC. Chun Reverend N Zasen, Executive Secretary CBA. Reverend N Zasen, Executive Secretary CBA. Reverend Rose Infimate, hung bawk sien la. Reverend Rose Infimate, RPC, North East India. Chun Reverend Tol Zachin, Senior Executive Secretary, ZPCS. Reverend Tol Zachin. Chun Reverend Tongkhokap Gangte, Reverend Tongkhokap Gangte, Executive Secretary, GBA. Chun Reverend J Lalremsiama, Administration Secretary, MPCS Manipur. Mi hung pek bawk sien la. Chun Reverend Vanmoya, Senior Executive Secretary, Manipur Presbyterian Church Synod. Reverend P Tombeng, Reverend Ken P Tombeng, Chief Coordinator, PCI Reform. Chun Reverend Joy Kumar Anal, Reverend Joy Kumar Anal, Executive Secretary, ABC. An lo ṭin ta mani, a um hai hai sien la, Reverend Anal Joy Kumar. Suk hman naw ei um tak a. Reverend Ken P Tombeng, Reverend Vanmoya, Reverend J Lalremsiama, Reverend Tongkhokap, Reverend Tol Zachin, Reverend Rose Infimate, Reverend N Zasen, Reverend Kamkholun, General Secretary, EBC, Reverend T. Zanglun, Executive Director, ECA, Reverend L. Sada, General Secretary, ECC. Le a tam lem chu an lo hung, an lo fe ta ni khawmin program danga an hung huna ei pek el ding a nih. Tuhin hi ei hotu pathumhai hi i Thangsuo Puon inkhumna, Reverend Zathangsing le Reverend H. B. Hlothang le Reverend ni lo, Doctor Lalzakung F. Tusing in inkhum an ta, khum pek mai se le. Le, ka lawm e, ka hun ka hman zo. Tuhin ei rengin ngir ei ta, Reverend Melon Thangtuolor, Benediction and Grace for the Feast. Malsawmna le ruoi inhlanna ṭawngṭai le ding khawm ei ta, ei sukdawk ding a nih. Let us come to the last item of our program. It is benediction and grace for the feast. Let us all stand up. Lalpa kan Pathien, thienghlim le inzarum, ditlangna leia, bawsietna leia, ṭawngsie le tirna pum kan ni lai khawma, i Naupa kha neisun Isu Krista thisen inthieng leia ngaidamna, nau nina, rohluotu nina mi lo inhlan ta leiin lawmthu le ropuina kan inhlan che. Kan taksa ta ding le kan hringna ta dinga mal mi sawm pek ding le ringna kan kalchawina ding chena hratna thurui le varna suol theidanna le dona nangma ta dinga ṭangkaina hringnun kan hmang theina dinga mal mi sawma mi kilpui dingin lunginsietna kuta kan hlan che. Tuhin ei Pathien hmangaina le Lalpa Isu Krista chawi lova lunginsietna le Thlarau Inthieng pawlna ṭhuoina inchuktirna beiseina ditum takin chu vawisuna Centenary Celebration lawmtuhai le ringna hmun tina mihai chunga a tharin ni dingin ei renga chunga sukpui um pek raw se. Amen. Ei inkhawmna hung ṭin ei ta. Now the meeting is over. The celebration is over. Once more, I request everybody not to miss the celebration.